Thank you. Cek. Ya. Thank you. Thank you. Ya. Ya, ya, ya. Aduh. Ini ujungnya nih, senggolnya. Abang, wé, dori, dori, ci, dori, ci. Jajan, dori, maya. Eh, Dek, kita. Oh, Korean, Korean. Papa, ini apa? Mundur, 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 nah, mundur. Ratu Napi Peseng. Ratu Napi Peseng. Ratu Napi Peseng. Ratu Napi Peseng. Thank you. Thank you. Paling malu, besik, besik. Oh, ya. Ngawalin kangkung para pembicaraan sami. Menawi wénten para pemedek sané kicalan kunci motor Vario, sané kicalan kunci motor Vario, mangda sami ring genah utawi ring pungkur pawedan. Alusan ring ida dané para pemedek sané kicalan kunci motor Vario, mangda sami ring pungkur pawedan. Suksma. Angop, angop, angop. Ané ngelanang angop, ané. Tuan, itu dané né makejang lantas tetep ngaturan bakti. Ritatkala Ida sesuunan napak pratiwi. Duh, lantas kawinané déwék teka lamun adané. Mapan sajeroning napak pratiwi. Ida sesuunan nyatuang Bapa Akasa kalawan Ibu Pertiwi. Ané prasida ngicén jagaté landuh kerta raharja. Duh, lantas mawinané déwék lega buka jani. Wah. Dikéngkén ini jantuk ngelah kurenan ngabesik ija nyam lemah ini. Aduh, pesuang ibané jantuk, pesuang ibané jantuk. Inggih titiang Jero Wayan, titiang Jero Wayan. Wayan. Aduh, Jero Wayan. Lega sané atin Jero Wayan, eh. Nembé, nembé Jero Wayan masolah. Jati, kuung payu lantas kita odalané. Lantas mangkin kapica galah. Ida sesuunan napak pratiwi, ten kénten, Jero Wayan? Patut, patut, ini. Nah, yén kénten pang ada sinan Jero Wayané. Ngaturang ayah cekerang kidik, kidik Jero Wayan. Cekerang mana? Cekerang. Ah, mana? Yes, cekerang, cekerang. Mau solah, mau mati. Bener, betali. Anggiang, anggiang, kula mah cekerang, Jero Wayan cekerang. Enak, Cak. Enak. Nggih lah, durus lah, durus, pang wénten. Durus, mabasa manis. Wéh, kedis jurig jero aja. Wan punapi kedis jurig. Sedang di ujung. Diapit puri kenyang manis. Selat tembok menuju. Kéto nyén méméné, kéto, kéto. Wéh, selat tembok makita nyujuh kénten jero wayah. Wéh. Meneng san beto-betoné sané nonton, aplus tangan dumun. Nah, apa jero wayah ngadak ngaturang ayah. Wong pun kepica tepuk tangan. Ring apa napi wastané pamedek sareng sami. Nggih, tiang paman nyautin. Jani méméné, méméné cekian. Oh. Mungkin benar sedang dituju. Balang ya balang minyak, balang ya balang minyak. Balang minyak ya kéto titiang di Buleleng. Jero Wayan mangurahan apin burik nyong nirmani. Nak mula seken to méméné. Yapin burik, kenyemé sing nyidang alang. Dak kenyemé manis nemu gula kan mémé. Lamun ya siganya, lamun ya siganya. Lamun siganya tuk sing ngejot kati peje. Kan kéngkén Jero Wayan nyak kati pejeng kanyon tano. Pejeng tano, pejeng sing muang apa? Bumi lano. Oh, sama. Itu di méméné. Iya, masih nak ngorang ya asal kok. Kok pejeng, kok kéngkén, kok bocok nih, jegég, kok cara bulan. Mirip yo senggulan, kata méméné. Itu mirip nika nek sueca sesuwunan itu. Méméné. Men-men punapi mangkin? Angyang, angyang, kangguang. Bosan dumun aduas. Angyang ada buas masolah méméné. Oh, kénten nggih. Mangkin kénten pamargi, man. Jalan langsung pamit ring Ida Dané ngaturang parama santi. Ngiring, pamargi méméné. Ngiring ngatur Wayan ngatur. Parama santi. Atur titiang. Om Santi, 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 Om. Eh, Pak, Pak, Pak. Coba lagi nyentak dulu, Pak. Tuh, tuh, tuh. Nih, nih, nih. Oh. Sing, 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 sing. Makanya celana dipegang, ya, mau balik, Bin. Pegang, pegang, tapi pegang. Ayo, jepit. Kelas A. Dua tambah dua, ini kan dua. Tambah, jadinya dua, satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Empat jari. Satu tambah satu. Nah. Berapa jarinya? Dua. Betul. Yén tiang urina. Aku sama dia baru pernah berantem, sering berantem. Dibagi-bagi ya. Coba. Ah, macam. Oh. Sama aja dulu. Ya, April ba sikat, sikat, sikat. Uli di Payangan. Di Payangan lagi nomor apa ya? Payangan, Payangan. Payangan. Di Jakarta. Harus naik pesawat. Percaya. Di mai kan nak kawan saudara pesawat. Nah, naik pesawat. Tahu. Orangnya. Ingat, ingat Dayu deh. Ada tim lawan. Mak, apa jani, Mak? Mama, apa jani? Sisya, sisya. Sisya. Oh, sisya. Tadi ulang lagi, tepuk atau apa? Apa? Wah, telek. Turun kan? Oh iya, ada lagi tuh. Kan terkenal nih sanggar. Sanggar, sanggar. berpikir tuh. Mana belajar gitu sih. Itu ya. Dapat ya, baris. Tidak. Thank you. Punapa pitutur maring banjar? Enak kita kena makan. Mapan yang kita maring tanah. Hyang Durga Bhérawi begitu. Daya niki daya amacet jiwa Bramanta. Amati-mati wong tanpa dasa. Cuangkah, cuangkah. Yén kita punya perlu, enak pada sebagai penting. Ada apa aja? Tonton, tonton, pangisaian pusakanu. Laksana. Wang, wang. Radia keplang kita kok. Radia kenapa kita kok? Mat mahluk kita. Enak. Stop bisa sampai. Wang-wang. Mahatma Banaspati Raja kaya mangka. Waduh, aku yang pun keluaran ini terus. Dan kita bilang, ya, wah, itu sudah bisa sampai. Ya. Sudah! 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 Thank you. Ayo. Thank you. Inggih Ratu sasuhunan. Napi durus medal Palungguh Cokor. Duaning niki sampun dados patut titiang Ratu. Oh, waduh, itu. Ira Walu. Apa nariwa sang rangsukaken ikan nanggung. Ikan riwa sap. Ori padangin paduka Betari. Apian ira mangke beparayawangan wirasa lawaning pariwaran ira dicana. Nengkung manis ning lirik. Sigelu. Ya tekaton paliwaraning condong inganika. Hyang Déwa, Ratu Ayu Titiang Ratu Susunan. Uduh, paliwaraning condong. Inggih Titiang Ratu. Ayu nunani kanan yatna inganika. Wah, iya, Titiang tunda yatna. Sampun makan paliwara. Yata deleng-deleng ri pamikiran sira kibun paliwara. Ya, Ratu. Déwa Ratu sayuwakti. Luir kaya siapa? Luir kaya siapa katon kéto? Hyang Déwa Ratu, Hyang Inagama Hyang Titiang, waluya sakadi Sang Hyang Bhagawati Ratu. Ayo amuji-muji pariwara. Wah, iya titiang muji-muji Ratu. Sigelu. Waliwaraning condong inganika. Enak pada kawingking inganika pariwara. Muri pariwara tutup ke jalan. Muri. Aduh, aduh. Terus, terus. Waliwalaning cono buah ida. Mangké sigra-sigra rekenan, rekenan, luir ujar sira ibun tepaduan. Nora tuan lén. Sangkaning kanang gare cita marwet di kanang murgaya. Ledang di kayun palung warasan. Apa nimitanian mangkana kayuaya? Ori sida sira ipun tu ana maring tirah di pura Bantara. Déwa Ratu wénten Palung Warasan. Sinembah dening watekin sisia prasama. Dados para ratu, ratu ring jagat. Sami panjaké. Watekin sisia makejang bakti tekén mémé pariwara. Kaling titiang marupa manusa, luir nian jin, sétan, gamang, tetemit, beragala, beragali, yaksa, yaksi, kalika, kaliki. Pada nembah lawan sira walunata. Beneh pariwara. Wereh. Mémé maka ratuning desti, ratuning liat. Mangkin maruta di kanan jagat ilang. Sayuwakti punika, awak dados para ratu ring jagaté. Ya nimitanian angawé suta maruta di kanan jagat. Punika sané mawinan. Waduh. Kéwala rwa pinedané pariwara. Jelé kalawan melah. Sing koné dadi basah. Wénten rwa bineda, nénten prasida pasah iring-iring jagat. Mabener suka kalawaning duka. Kalawaning duka. Yén liané dong sing suba nyanang raos pariwara. Kéwala. Ana wangawé sekel maruta di kanan werdaya. kayun Palungguh Ratu Mangku. Uli sadateng sira Kriana Madri, angwangsulaken sumungkur ratna mali. Kawalian punika putrin Palungguh Ratu, Ida Diah Ratu Manggali, sang kane kane kan kayun. Wantian ya tetan tarimanan sira walunata ri wah sira nateni kanang Kediri. Kanti meme sing sida lakar nampi tekene ngunduk kenenian wireh. Sahasa Prabu Kediri ngwangsulan pianak memene Ratna Manggali. Wantian luwirnian mapala maruda di kandang sira. Ya. Yen kene nantang bayu, Patih Madri. Kewangan sayuwakti nantang bayu, Patih Madri. Mingkene ulahnya anyakra werti marun di kandang jagat raya. Mirip Ratu Jikuda nedo. Nitya tekening semaya. Linyuk tekening semaya. Ngorang lakar nyuang janan kene dong. Ora jani mara ora meme bapa ratu ning liak di dirah. Kekepianak meme ning kesemuk kesembiak. Mirip Prabu Kediri tuut lakar mintonan amungkin mirip kasujatian Nyi Walunata. Wantian inget-inget sira ring sayung nira-nira. Dija sisian Niraro. Oh, kanian Niraro, wireh iya sisiane ne cagar meme, ne andal meme padane Niraro. Iya lakar ajak meme modu mangiras. Deh, ini lakar mantus ring sira ning kerta pamusan. Sigana. Aduh. Wah, ring rajiu. Jodi. Waduh, muhkir. Nah, Nyai Ratu. Dabdabang, dabdabang dewek Nyai Nelu. Ya, sudarman anake dadi sisya. Jati kan, jati kan. Bantu kan tepuk tangan. Ngapa kan kéngkén? Ayo, Bang. Oh, bilang aja. Kok sing cocok, cocok ke bawah. Nah, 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 nah. Kesini langsung main ya. Ayo, Ratu, sasuhunan. Terus, terus, segala Ratu. Nanak ranung yan mangkana. Pamulih sepah maring Hyang Hyang Sinembah. Kaliwara pang kéné nanulan ja I Ranung naé. Asal ba teka nangkil gaé takon mamalu, sing ja cara nyai teka tangkil pica tagih mamalu. Asen bawak nyenik-nyenik dogén. Orahang ané pelebin medal gedé. Pang nyaring gedé iba banyak nang karo Ranung. Hah? Jadi di bumi kan lakon bayun pica to. Mangkéné, mangkéné naé. Wiréh ada atur i déwané kéto. Ada mabuat né mula lakar raos mémé kapin. Di sejana lén, utamané i déwa lakar titah mémé utus mémé. Apa sih? Lakar magut teng ya Indrah Karyana Mani. Pang majalan ya pedih pasan mémé. Wéh. Nanak Ratna Mangali. Durung menadi sekali mara wénten ikanang Kediri. Né jani déwa lakar utus mémé. Lakar magut teng wuwugan utamané bumi Kediri Raja. Men, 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 men. Kéngkén yan amonto buat pangidik mémé di kapin di déwa. Waduh. Ini wiréh né tugasé awak éwah pesan. Satondéné bena lakar ngungsi ka Giri Raja. Maka tep pangandel-andel patih ditu di Giri Raja. Kema malu ka Kahyangan Dalem tangkil. Wireh. Ida ning wasa. Sahananing ané ada dini madan di guminé. Sahananing pakéweh ada di guminé. Ida Betari Dalem ning wasa. Jani yén suba Ida aturan pakéwehé, Ida wasung winugraha. Sinah, amungkin ja tebel gegebagan di madan di Kediri Raja. Amungkin ja patih ririh-ririh di Kediri Raja. Ida ilang mangkut. Kepala ingetang. Amungkin pepelajahan ini suba bang ini. Ida Hyang Déwa ngelar ané madan Aji Kudang Sakedan. Coba larang pang sing tawang. Déwa tekéning sisian mémé Ni Walunata Ki Patih Mati. Yén suba langsung madan Aji Kudang Sakedan. Ririh, ngiring Ki Patih Mati. Kalah Kudang Sakedalé. Adén bang mémé ané madan kawisésan. Panugrahan Ida Betara. Wit sangkaning ijin madan I Garuda Kencana. Garuda Mas langsung kan. Yén suba langsung ka Déwa. Sinah. Alah. Man, man, man. Yén kéto ngidang, ngidang Ida ngisinin keneh méméné. Nyai, ané tuan sisia unu bajang ilan ya langsung Nyai. Yén kéngkén-kéngkén Nyai lapor kén méméné. Majalan, majalan, dumadak sida pajalan déwané ngrangsukang ané madan kawisésan disebut lagi lagi. Mirakan dulu, menurut ikanang raja tadi. Sigelep. Angsal, Pak, angsal. Anu sagung apina Prabu ring surak. Dengan mikyo. Esok. Di ujung naga no. Manu kawo. Cik, cik. Wah, mara idup mike. Mara idup. Tepuk tangan, tepuk tangan. Artiné liang gaé kan mita wangki. Wow, wow. Sing liang batu. Baca. Liang. Ha. Ngawas. Jero. Nah. Pang sing bocor nang air cigening. Pang sing bocor. Ini ayah ni buat ini. Ha, ini kita. Oh. Ha. Wah, ramé. Oh, nah, kening kan, ibu kening kan. Nah. Wéh, lemu kening dicuut. Laksana. Eriang, Dut, eriang, Dut, eriang. Mapangancan idep suci. Dene apang sida. Mapangancan idep suci. Ka. Eriang, eriang. Bekal urip. Kowe aden mo. Ngalih kanti. Hah? Untung kan lah kening. Kang wang untung kan? Ben liun tu bumin pejeng ci ngabo. Kening mapangancan idep suci. Hah? Sing berlaku to nu dini. Sing tawang biar sukseman gending cange. Sukseman gending itu kengken. Iraga idup di gumi, eh. Idup di gumi. Idup di mercapada. Di mercapada dadi manusa. Dadi manusa. Oni. Maksud niki kéto? Apa ni manusa jani nak jelian tinubuan tingkahné? Awak iraga idup di gumi dadi manusa. Idup di gumi dadi manusa. Pang bisa malaksana melah. Pang bisa malaksana melah, laksana melah tu kéngkén. Ané luung. Ané luung ngertonan. Ané luung tu. Oh. Laksana ané melah, laksana ané luung tu. Kedasar antuk keneh ané suci. Oh, laksana ané luung. Oh, keneh ané suci. Oh, sangkal suba iraga. Upama laksana melah, itu sanah liu. Iraga ngelah timpal, ngelah kanti, ngelah semeton. Apa madan semeton? Semeton. Sama kelawan ing ton. Sama to sema. Ah, sema. Sing ke sema, wéh. Hei. Men. Sama to patuh. Sama patuh. Ton to tepuk. Oh, ngerti, beli ngerti. Sangka Artiné sema patuh semeton. Ha. Yén cing lakuran, tadi sila-sila ni patuh tu sing. Kaget. Sing patuh tu. Sing kéto maksudnya. Oh, sing kéto maksudnya. Iraga sing dadi membeda-bedakan. Oh, sing dadi beda-bedaan. Oh. Ané beda anggo nyén. Nah, tu, beda sing apa? Beda, nah. Wah, sifat pun ngajaran. Nggak nempung manis ning liris. Gawat, tilaring tumbang wawong. Jeng, jeng. Aduh. Tepuk tangan dumun kuat sekegong. Oh. Sekegong ini panci tepuk tangan. Man. Sekegong ini. Maksudné kéngkén? Sing panci tepuk tangan panitia masih. Nah, lintaran jebong. Nah, lintaran jebong malu. Aduh, Beli. Kéngkén, Dut? Tumbén ngigel di Nataran sasih. Oh, di Nataran sasih bener. Tepuk Beli karpet. Ané sing ngerti cang né, Beli Guni no. Kéngkén? Di gumin PJ né. Hah? Masa karpetné punya? Ada yang masak, Beli? Wé-wé to, no. Tepuk ci wé-wé to. Perlu Pak Sekdes itu. Pak Sekdes. Gong Oko Santika itu perlu né. Perlu ganti. Perlu harus pengadaan karpet merah. Oh, sing Sekdes ganti. Ah, Sekdes cager to, yén nawang, yén sing nawang ini Gong Oko. Sing tawang ci terahan Gong Oko. Gong Oko apa? Ida Uraton nak titis panca penawa. Maksud, lihat. Angkalé bumi dini di Pejeng, bumi tengah pang ci nawang. Tengah té kéngkén? Sing tepuk ci Bima Sena ngurun Calonarang dumun Bima gedéané. Wah, aing selom nang nyang ci kena. Lah, mau gedé, selom hidup di sini. Oh, iwasa penonton. Uling né cenik. Né cenik-cenik. Oh, né bajang-bajang majujuk. Oh. Yén bajang-bajang, sing ada pun. Kéwala né bajang-bajang curiga aja. Ané ngaé ci curiga to kéngkén to. Wén, ada né cara viral mana nganu to. Ah. Wanti-wanti saya jangan nganyah jadi itu. Sing dingeh ci napa revisi totonan. Apa revisi? Anu ada ané to. Apa né kita ada ané? Ngalih nasi. Oh, ngalih nasi. Man. Antem nasi. Anu apa namanya? Gua gelas sibik, ah, gelas klarifikasi. Ah. Nasi BI to, Bo. Ah, to. Artinya karena waktu itu, oh, baju pacar saya menurut. Ah. To, to, ngakuang to, sing ngerti. Sing itu, maksud sing ngerti, cang. Yén batak né luh sing ngelah lima, asing matulungan menian ci. Nah, nah, to satuang, sing ngerti. Adi to satuang. Man, maksud né? Angka beli berpikir wanti-wanti linduang timpang sing dadi Calonarang. Oh. Waduh, nekang atlet. Maksud né? Atlet cegek bagus penglah. Oh. Bukan Calonarang di Kedewat né. Ah. Atlet boxer bencen. Maksud né boxer lagi ya? Tarung bebas, ada bangké yang menjago, dia saya ngerti, beliau. Nah, sangkale iraga do perlu nyén didék kan gitu. Didék anu doanan. Kéngkén iraga mabalih cara jani Ida Suwana napak peduli bangsing yén iraga malaksana. Do salah satu contoh laksanané sing luwung. Ané dadi didék anu doan apa? Sangkale iraga do nyén malaksanané jelék. Sing dadi malaksanané jelék. Oh, do bo contoh salah satunya. Do nak iya keliru, kéngkén. Keliru, ah. Ah, kepetengan. Ah, bener, kepeteng lah. Au, nak peteng né balé Calonarang, saya mungkin semeng né, kéngkén ci neneng. Jadi, tengah lemeng, aduh. Oh, beli. Penonton né. Ané bajang-bajang, lega. Oh, jadi itu, no. Ah, oh, ané bajang putih, apa, beli? Ya. Balita to. Apa artinya? Bayi di atas 50 tahun. Ah. Adi bayi di atas 50 tahun, ija sulur né to. Man bo lingsir itu kan bayi di atas 50 tahun ada balita. Ah, jani to, renti beli nyuang itu. Ah, ah, maksudnya nyuang iki. To, ada orang retonan. Nyuang to, nyuang. Ah, man sing liya. Iya. Yén to juang li, yén balita to juang li. Kéngkén? Dua, beli mana nu? Ah. Jawa Teng. Jawa Teng apa, Bas? To, bo Jawa Teng, Bas. Apa beli mengerti maksudnya? Maksud li? Bas, né si malu, bas nganten, sing itu. Benar. Ané nomor dua, bas ngaben. Ah. Wah. Tidak mau ngenah, ngenah. Awan, beli. Lain sih, cing adam, nyaman, cipang luwung. Nah, sing kéngkén, pamekas lantas dadi beli. Pamekasé jani raga dini, Ida Ratu. Oh, ngiring. Kadi pamargan Ida Prabu Erlangga. Ah, dadi Prabu Erlangga. Ah, nak pimpin itu adané. Pimpin ini. Itu nyén pemimpinné ané pidan sing itu. Aja. Yén sing mula wikan ring sajeroning sastra. Widada ring sajeroning daging sastrané. Uning né madan yadnya. Nah. Sing cara jani. Mengingkir. Yadnya bebenah-benah ben muh-muh no. Nah, dados satuang. Kayang kan Betara kena prank no. Maksud di kéngkén kena prank to? Sing inget ci pejalané malu, sing inget. Kéngkén to, Beli? Tugas calonarang di Dalem Tarub. Hah? Ida Ratu uluk-uluk gara-gara ujan, wong masolah. Wah. Sing inget ci. Beto ben satuangan. Oh, beto satuangan. Dadi pamekas iraga ngiring. Wah. Pamekasé ngiring sapamargan dané Rahtriana Madri, sing itu. Sekarang kepadian sing itu. Oh. Paling melah dané tangkil jani. Tangkil dané. Kéngkén ja pikamkam Idané. Oh. Ané patut jalan, patut margiang. Oh. Gitu. Keliang. Keliang. Alih. Ongos. Didin patut. Ah. Sing itu. Sing. Men. Nah, sing kéngkén kapian kéngkén. Nah, kangwang benin-benin. Nah, ingat, ingat kan Pak Sekdes, ada pemberdayaan karpet niki, ya. Udah, Pak Sekdes. Bener. Oh, yuk, kira. Dawuh kalih sampun ayas, mijil sira Sri Bupati. Oh, inggih nawang-nawang titiang Palungguh Dané Rahtriana Madri. Durus, durus, durus mawuwuh Ratu. Maka duaning titiang sareng pelin titiang sampun nyantos ri sapa Ratu. Riweuh siaga palih cerakan ning ulun kita makaruang siki. Inggih, inggih, inggih. Ya, tapi gelis sumijil paya sira Rahtriana Patih Madri tangkana. Durus, durus medal anggan Palungguh Dané Rahtriana Patih. Sahasa lén cihna. Sajana. Hah? Ngarang nira. Durus, durus, durus. Cenana. Beli, kadi rasa lén cihna, Beli. Ingatan bagi. Lén saja, Beli. Cihnan Ida né kéngkén ja. Nah. Luir wangsa patra, tumepeng watur maka pasang. Li, ri sapamedal Ida raos Ida né kéngkén cara gedang, kaplik di batu né. Ijeng ren biang raos Ida né. Lah, ya cerakan ku kita makan. Inggih, inggih, titiang Ratu. Ayo kita mah. Anget rilapakaken ulun kayu mangkin. Sarba. Durus, durus, Kénkén ja cara surya nyinar jagat rasa Lah, ya cerakanku kita makan. Inggih, inggih, titiang Ratu. Ayo kita tunaning pariatna. Duk kapan titiang tuna pariatna sareng belin titiang ireng anggan dané Gusti Katriana Patih. Yan cening mangkana, lah kénak tutri lampaking ulun pipraya lumaku. Bli, iring, iring, Ida, Bli. Iring, nah. Iring. Nah. Nah, ngalih. Simpan pengajaran. Lah, ya, Bapak. Aja. Sing ilang yang pada. Lah, ya, Bunda. Peparang, peparang, ingat. Lah, ya, Wiji. Ayo, kita mah. Wah, makane dua pangiring. Ya, kena, kena. Ya, Bapak. Hei. Hei. Alih-alih tongos, Bli. Aduh. Dados tios tata undangan Ratu kadi mangkin. Menawi ta titiang pinaka parek wénten iwang ring anggan Palungguh Ratu. Durus-durus picayang titiang Ratu. Gati netra kapekadek manaki. Cek sai waktu lén tata undangan. Oh, jangan. Benar. Apa ini? Iya, Ratu. Satupung pinarita tan salah benta kang ngirayatna paman. Nah, del pawacanan dané Rakriana Mantri, paman, paman, paman gelah ajak dadua, abesik dadua, tetu sing yén ada, bakal pelih atur paman, siapa. Ana ingsun marikanang Kediri Raja madep maka prapatih palicaraka. Oh, Bli. Sapamadeg Ida ring jagat Kediri Raja né menadi patih, Bli. Kisah kén muni sira Sri Narendra Naranatha. Wipraya ngamet sira Diah Ratna Mangali pinaka prameswari. Yén satuan teh ada pidan. Dugas Ida Sang Prabu ngamet Diah Ratna Mangali anggon strin Ida. Rabi, nah. Kéwala sakan Ratri Anomati kumatur lawan sira Sri Narendra lamakana wané arep sira Diah Ratna Mangali. Oh. Oké, dumun. Nah, angkala Ida Sang Prabu ten ambil Ida Diah Ratna Mangali. Nah, mapan sira Ratna Mangali kasengek nanak iya. Yan nanak nia mong sira. Ramania cuka mong mangkana ceraka. Mapan Ida Diah Ratna Mangali kasengguh bisa nglintang. Patuh cara panakné macan. Méméné macan. Panakné pasti macan. Oh. Panakné pasti macan. Oh. Kéwala dadi tekaning mangkin rogi kanang jagat. Aduh. Duh, né ngaénang buuk jagat Kediri né cara jani né, Bli. Kering kepanas. Menawa mapan krodanira sira walu nateng irah maka ibunira. Sing, ngenane, Lé. Uliane walu nata ipun, Lé. Kéwala kayuwa kita sumanang saya. Nah. Enak tetilapak ingsun kaya lumaku mari kanang kayangan dalem. Nah. Ami besik pareng lawan Gusti. Jari iring Ida nunas ica ring. Oke, oke, terus, terus. Wah, mati. Tapi, Dadi kana amun mriksa parikanang kayangan. Halo. Sira pesean? Kolo ada sing. Nah, kolo aja mamunyi nih. Halo. Yé. Yé, sing tawang lo. Sira wastan Metut deh. Metut ada aneh? Metut. Wéh, Metut. Yén ngorta ajak kéné sing nyanang gitu. Harus kéné ngorta mana jo? Dék, dék, ampun, matimpung, ijang nih. Duduk, duduk. Oh, batis nih, yo. Ya. Ada yang nyongkok, ijang. Metut ada aneh, Metut ada aneh. Ah, Teletubbies, deh, madan kulkas bae jalan. Ah, itu ci ngoyong, itu ngoyong, itu ci ngoyong. Ini ada aneh, Metut. Metut ada aneh. Oh, Mekman ada aneh. Oh, Mekman. Uling hijau, uling hijau. Uling hijau, uling hijau. Where are you from? You don't know. Saya ngerti bahasa ya. Sing jelema né sing. Aduh, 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 malih. Aduh, malih. Awingké kita, iya, kita cuma wis. Sing ngerti ya bahasa tuh. Maju tuh, maju. Ih. Aduh, nak bagus bener no. Yé. Yé, sing tawang no. Tanya balik ya. Tanya balik. Niki jero tapaan, Pak. Niki jero dasaran. Niki jero balik. Ah. Ingsun marang Surapsan. Apa sudah tiang? Udah. Ahli kok ini. Udah, udah, udah. Tapi jangan kamu percaya dulu ya. Jangan percaya. Karena kosakata dari itu selalu yang terlalu. Ah. Kata dulu, kata apa ya, pesan? Oh, coba, coba. Diplomasi itu. Diplomasi balik. Diplomasi. Aduh, nih, aduh, bos nih. Iya. Duh, ngandika Widyadari. Saja téh Widyadari, cek aku ragu masana nih. Asli napi bodong nih. Ing ulun kedandén ngaku kayangan. Apa nana sing salahné gaé? Kuliah, kuliah. Masuk ya. Nah. Yakin masih. Kisah ini puas sira saking swarga loka, saking kakendrane mangkana. Nggih. Nggih. Kepastu dados guru sepuh niki. Kewala iki. Tapi nika. Inget ingsun katatuan Hyang Raja Pala. Wah. Dadi, iki anu, Dut. Dane inget katatuan I Raja Pala pisan. Tapi nika Pedalane Raja Pala. Kalian angremis sira Surapsari mangkin sira. Wah. Mangkin sira kriyana madri mipraya ngetut lampah puas sira. Kang maling antang. Pang patuh cara I Raja Pala paling antang nih. Bakal dedare dak mau kurang. Oh, bakal tentut ini. Maju tuh. Yayi, Widyadari kingandika. Jayateka sira rakriyana madri maka patik para kangge marikanang Kediri Raja, lamakan maudra gatining kita. Adi, adi Sang Widyadari Dewa, niki titiang patih madri nak prakanggo ditu di jagat Kediri, napi ketagih? Mas. Perak. iPhone. Serobot asem tuh. Beres, beres. Woi, ira kok itu memang ada kalau. Juk, memang ada, juk, memang ada. Mas. Juk, juk, nih, juk, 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 juk. Merangkaian. Juk, nih, rangkaian, nih. Laki lagi. Juk. Juk, aduh. Juk, juk, juk. Juk, juk, juk. Motor apa kanggo? Maksud sing kéné. Iya, weh. Kosong. Iya, weh. Kosong. Weh, weh. Kosong. Weh. Ini gini. Jan kosong apa kanggo? Aduh. Perkosa kan? Ya, ya, yuk. Jangan awang-awang ke perkosa, perkosa. Terus kasidana kena, angremis kunang serat sari. Ya, kidang, gue kidang, rayu nih, kidang, kidang, kidang. Payu jani. Bapak ningsun maraga jejaka. Nggih. Ruh kanan setri. Oh. Bapak itu kan ngelarah istri, nih. Sakit, nih. Wah, dari nak lagu si alu, udah kali kuranan. Duh, itu Surat Sari inganika. Adi, adi Sang Widodari, yang ada buka adi. Luwih kalipun sira Sang Hyang Semara, rikalanian katon Sang Hyang Ratih, kekanan sira kakaya. Kadi rasa kalipun dening Sang Hyang Semara. Sang Hyang Semara Ratih ning hyang ini. Oh. Rumah sing tan sida kepasahan yayate kiai. Yen kene wong sing gedang palas, yen padha demen wis kata. Demen ini utama, gitu. Men katiang para ninganika, arep tan menadi setriku sira rakyat manungsa. Nah, keken nyati dewa we, nyak dadi rabu yang gelah. Nyak napi sing? Yen nyak ora nyak, yen sing ora nyak. Ah, bang tetep mupuk. Inggih, inganika. Ya, ya, ya. Aduh, payu mebak nih. Payu mebak. Desa becek udah meneng. Gaston celeng yang mahal. Yes, sir. Lebih-lebih nambah. Kalbu api. Ah, ah. Aduh, hidung mesti. Kumpul yang kumpul sedang. Ah, hidung. Mundur tukang soalnya no. Nah, pilih kau. Mas, pipis, perak, perunggu, mirah. Apa kena? Jan orang. Tiang mati kasih tanah kena. Kalau bisa orang, apa kau sakit hati, eh? Marah orang teh, orang tanah. Oh. Marah orang es, teman semua. Hah? Gitu. Sing gitu maksudnya. Tapi, nikah, nikah, nih. Imut. Imut. Lah, lah, kalau begitu, lakon, age, apa yang dengan lakon? Ah, misalnya ulun. Lah, nih. Bu, ben imut. Apa sekal tagih nih, apa saja tagih ini. Nabi, ya, ini nabi, orang, nih, orang. Ngomong nih, ya. Ah, misalnya ulun. Bukan Prabu, lalu kena kebrak. Wah, aduh, kewah nih. Nih. langut. Eh, beni tiba di tanang ya. Iya. Wah, kekengkian ini penantin ini. Dong, Widyadari, eh? Widyadari kita mangkana. Seken Nyai Widyadari. Yan yayat teki nganggo tanah liat kita maka sisan walu nanteng ira musuh kita nang. Wah, yén kéné solahné sing lén di sisan walu nanteng arung Nyai. Musuh ternyata ada di dunia. Ternyata musuh. Wah. Ilu, ilu, ilu. Sisia utama bener. Koné. Koné. Ayu, sedeng melah yan mangkana enak pada contohaken kundang kawisayan. Wah. Wah. Adiang paran andal-andal aning dirah, adiang paran andal-andal aning diri. Jak pesuang, pesuang kesaktiané mungkin ngendih calé né jani. Mungkin beliau neman panugrahan. Itu yang jani. Bila perlu ke kepala sekolah orang lain. Ada betul. Ah, coba itu sing idang seman senjata ya. Seman senjata. Seman senjata ya, woi. Woi. Woi, woi, mana sini? Tak itu dirimu ya. Wah, saja awal itu. Ah. Belum, belum, panggil malu. Wih, kemaling isi. Mangké nanti nak kenal arep. Ada betul, udah pakiang. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Iya. Tik, tik, tik. Keluar dia, keluar. Ini, pekalah apa aja? Woi. Apa kerasanmu? Koné kan kebiasaan sisia utama, woi. Jani kéné mulih kingan nika, ayo kita ngendihaken kunang calé. Eh, mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih kesaktiané. Eh, mulih ke kesaktiané. Eh, betul. Sapisan guru kok tidak ngerangkit. Kepala sekolah, orang lain kepala sekolah. Bila perlu kepala sekolah di Sendras orang lain. Ya, alumni Sendras masih. Ya. Suang, suang, suang. Pesuang, pesuang. Udah, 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 oi. Ada kalau ada pulang warga bisa yang lihat lagi. Wah, ora noleh. Ora noleh. Pukul satu kan mau bungkam. Luhu bapak kita enak cedok, nanti kita kalau saya. Eh, pesuang, pesuang. Eh, jangan, kedokan. Lihat di dira, pesuang, ayo nyang. Apa ini? Apa ya? Kekuatan dari peci di sana kok. Eh, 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 memang itu dia udah pertama. Memang kena di apa memang? Mana tadi kena sprek dia? Eh, mana sih? Pesuang, pesuang. Eh, dia kan kebiasaan lihat ini lah. Tapi apa yang nanti apa? Apa sih tak nanti ini? Wah, wih, tadi kurang kawin saya kita tanpa wedi sira. Tapi cak ijo aja no. Tadi cak ijo, tadi atap nih, Cuk, nih. Cuk, nih, Cuk. Ah, pesen. Tengah sih. Di tengah kok. Jangan ini kene-kene kan, bapaknya tuh. Tekan airnya, no. Oh, angin itu, tuh. Nih. Ini, tuh. Tengah-tengah gitu deh. Iya, mau jalan tadi ke rutop ke Cano, ini rasanya. Jak di bedor ke rutop sepati nang. Tuan, kita kayu ngapar, kadang akas. Eh, eh, tuan, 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 tuan. Woi, tuan, tuan. Maksudnya? Wantah dadi kedis, kedis. Nepian itu. Nepian itu. Ci mabukti ya, kan? Ati ngelinus angin nak kéné. Wah, waduh. Lawan tu. Eh, rareng kalangan. Hei, rareng cai. Yadian kita mamurti matemahaken Garuda. Bah, dadi kedis pleci cai. Kéwala maring nétran sira Yayak Keteki, sitanan wané kita maka wong pawesti tanana guna. Yan tolih-tolih né. Yan jelekta-jelekta, asa kéto. Sing ada lagi kéné cara. Aduh, sing ada berorang. Ada apa lagi di rumah, Kek? Eh, kékén, kékén, pesawat, pesawat. Madi, yén toni kadi samangkana jata. Lanak, rarung natang unur setapakuan kita. Wah. Sigiliu. Ada maju, ada maju. Untung kan bukawan, yo. Hei, hei, Garuda. Bangun, Ci, bangun. Satu. Dua. Guna-guna kita nu mati nih, kéné. Mulih kita yang datang melesat apa itu ngungsi ya mau di loko. Eh, mulih, mulih, mulih. Mulih, Déwa, mulih. Eh, mati tadi. Ayo gila. Mapan sila larang sampun paweh warna nugraha kelawan sila Hyang Betari. Mangkena. Tanang laranta. Sigiliu. Alon-alon, Gusti. Hap, ya, hap. Hap, ya, hap. Aduh, aduh, kéné, kéné. Wéh, sasor aning sapunapi Ratu Gusti Patih. Mih. Iya, aduh. Terkéngkén. Matangi, matangi, matangi. Matangi, Ratu Menaki. Aduh, amal, amal. Aduh, kéné baya katepuk ni. Aduh. Mih, kéné nyén mélan né madan jagat kéto. Aduh, aduh. Wadia beda rinasa dening sira walu nada. Sira. Pamanten kang nulis ganteng sira niratu. Amapak lir kawisayan sira patih mati. Aduh. Iya. Sawiji dateng kita memadang. Didian ai teka tangkil diapanene kéngkén, iraga kéngkén perjalanane. Déwa, sampun prasida padem punika bakti Sang Madri, sangkaning kawisésan punika. Mati. Patih mati, mati. Sekan. Ayo, wakil, aduh. Ya, diuluk-uluk, ini, mesti dia, ini. Akan turun, ya, tuh. Ini uluk-uluk, ini, kalau mainnya uluk-uluk, ini, jam. Yang tidak-tidak gede, ini. Ana luwus mangkana rinasa apan muruk. Iya, iya, tekis ira Walunata. Ular penikanan Surya Trawang. Syah. Saja mati, mati, mati. Mara mati besik, andel-andel di Kediri. Manu iralung ning arepan kondén, sisiané makejang lakar makuteng nguwukin bumi Kediri di kari. Né jani kéngkén, jani atag sisiané makejang. Jeg ketokan sisiané mémé, pang jeg garang ganyang, jeg nguwukin bumi Kediri. Kaukan, kaukan, adén-adén makejang, kaukan. Nah, nyelo adén-adén moja makejang. Dabdabang, dabdabang déwék Nyai Delun. Sudah mana aja dari sisia. Saya liak demit merangké, merangké. Mai, mai, mai. Tulung, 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 sira ipun, tulung, sira ipun merangké. Nah, lo adén-adén moja makejang. Mapan jani suba, tadi aja Ida sesuun. Matur jani Nyai Luh. Inggih, ampun paduka Hyang Ibu. Déning kadi apunapa? Inggih, Cokro. Sepan-sepan sisia matur kuang adéng pin bedik nah. Manik kok lapan pin bedik ini. Matur tegak-tegak pin ini kok bongol ini. Wah. Ilem lo, ilem di. Mahesa Wedana. Wok sirsa. Jaran buya. I Delendem. I Sawa Wedana, I Gandhi, makejang sisiané teka karo. Nada. Nanak watekin sisia rengenan maké ojar sira kubunta. Mangké pepareng kita beparaya, tuturi lapah sira kibunda. Anyujur andikanang kahyangan dalem, maring tengah ning pancaka semusana. Amuja ri padan ira paduka betari. Engkén jani lakar nutup pajalan méméné. Lakar nunas ica né kema ka kahyangan dalem. Nyiwi. Adi Ida Betari Durga kénkén ngiringan kaya besik. Wah, yan mangkana sing griya, tuturi lampas iri bondo. Aduh, ora digadang tengah pancaka semusana. Bangun jeding tutup ke jalan. Sing griya. Waduh, yadna sira. Iniring teka pada kadikanang sisi. Ogyani rupa paraya pamitra sewarung prahanira paduka. Mapan sawateka kadikanan Hyang Desti bersama tumut luir yata wangawe. Rem-rem kadikanan jagat raya. Mapan sawateka kadikanan. Sisia sampun padekep. Dadi sakanane kanang. Bukan. Wiparaya pamintesih wan putrakan patukan. Wah. Yé. Ganti, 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 ganti. Alih, alih, tongos naine. Lakar nglarang panembus raya. Besikan keneh naine. Ijepan keneh, tunggalang idepe. Wereh yen suba ngidang tunggal, suba ngidang mabesikan. Sinah, nyai makejang prasida kaicén panugrahan antuk Ida Betari. Barengan-barengan dadi lakar nglarang panembus raya. Wara-wara, isi tungked dini. Barengan matimpuk nyai wara-wara. Sang ulun tan penting sang tulah. Ulun Paduka Betari Nugraha. Papan ya tuwani muka luar. Ulun nampak sidi. jagat raya. Angawé gumetar kang pertiwi tadi. Iya. Sisian, sisianku sedaya. Lele. Lele. Padi. Uyah. Waksasya. Wesya wutana. Buta, buti. Kala kali, prakara prakari, otak pakan. Jangan peduli. Rabi. Oh, parang taturi samplah pasar yang tu kau bilang. Apa dana wawalu kau paring tuan setra ganda bayu. Rabi. Oh, parang taturi lah pasar yang tu kau bilang. Iya. Tuaku maring sunia loka. Umi baraku maring atur akasa. Aku kolon tintang tredok. Wah, tekang, tekang surya candra. Oh, petana kumaring kayangan pangulun sétra. Dina aku dening liwat kabeh. Mapun. Mapan aku sakti mawisesa. Maha lian. Atur liwat kabeh. Asiman siman. Asiman siman aku garing sétra. Tumindak asupan kuluru. Agawe gumetar kang pertiwi tala. Wah, lu datang maring tengah sétra kan. Nani. Kota biang pun apa sih nak? Kalau kau ngame-ngame sira yang itu. Mana apa ana suara kayu? Warah kena. Lama kena urus sida tiang itu. Singgih. Wakulun Paduka Betari. Gung ngampura. Yayate sira walunan. Mapan wani amongkah rikalanian sira Paduka Betari nglarang di kanan. Iwalem. Sira Walu Nata medek ri Pangkaja. Ana pinerek dening ingandika. Minta sih warunugraha. Wir mangaradikanang kawisésan sini mani. Idi Sinta nawiaken ngerugaken ikanang Kediri Raja. Yan tan sida maweh panugrahan. Lekan pecah yaya teki sira Walu Nata. Nenep. Ibu tanya lawan Sri Nanang. Oh, tagiang punapa Sri Nanang ngrugaken kuman jagat Kediri Raja. Manawa apa singsa jagat Sri Kediri Raja. Barang kena uji. Lah mamuruk kita Sri Hyang Tunggal. Wong ulun Paduka Betari. Mapan sira Prabu Kediri Raja wani lawaning Walu Nata, luir nian nitia sira. Sang Prabu ngambek kanang kaprabon, nitia sira ring semaya. Iya nimitanian. Sira Walu Nata amedek di Pangkaja. Didi mengat sira Sang Prabu. Didi tan pinaweaken nitya marwuda di kanang jagat raya. Mangkana, mangkana pada. Ri sampun karya satur sira. Prabu Airlangga kecil. Singsa polah dia kaya maki. Tan urung ngeruk parikanang jagat kiri. Yawan samangkana. Enak tunggalaken punang. Sabda payu itep teprasang. Webraya yang ibu kowe panugrahan lawan Sri Nanang. Yan mangkana sira. Sira Ranang kanyinggil wir panugrahan sira Paduka Betari. Iya, wang turba nungalaken arcananta prasang. Lama cari sita kowe panugrahan sira Nanang sira. Wah! Wah, kulun! Wah, kulun Paduka Betari luwes kinawi aku kedikanang panugrahan. Luir nian mabara sida mikilaken ikanang geni, maruda dikanang serana ning awak nira kabeh. Ora manikanang suksema. Saturan sira anak ijeng Paduka Betari. Ri sampun sira anak kuweh panugrahan, luir kena ngabar-ngabar maring suwun marang. Iya, iya. Luar. Wah, kata nekar nanteng tadi. Ya, ya, teka bermain belum kuweh. Maka wenang kita ngrataken gunang jagat Giri Raja. Ayo. Tahan wenang sira anak, amati-mati wong tanpa dosa. Yan sira anak wani, amati-mati wong tanpa dosa. Lihat nista kesengah kaya lagi. Tajam rebuk, ora kaya. Kulun Paduka Betari yan mangkana. Di kapan wira? Apan kita lagi karang sadia. Yan mangkana luir pitulung sira Paduka. An dengiring sira anak ingandika yan tuning mangkana. Yan sumangkana. Mamuit sira yang tunggu. Aluh, mereka kaya. Yan mangkana enak pada orang dulu pangaraja tadi. Iya. Para renta buta kala buta kali. Enak. Kok puri lepas sira Hyang Tuduk Dewi. Anu parikanan kayangan. Ya. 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 Nanak watekin sisia prasama nyai sisiané makejang. Wiréh suba kawinugraha, suba kaicén panugrahan. Né jani mula ci kenang. Pabelajahané suba incep nyai. Mungkin kita ngunjuk langit tekek né nyai né. Jani wedengan tindihan bumi dirahnya. Bang prasida menadi pekuyang-kuyang warak, pasilem-silem ning lebu, maka pakerem ning embung, jagat Kediri Raja. Yén sing idang diumukan, pocol nyai lakar musiba beguru, tekén ning walu nada kékén. Ngiring nyai pasih. Singgih, papulur paduka Hyang Ibu. Anada ngiring, nanak sisia prasama. Ah, yan mangkana. Tunggalaken ikanang item tu. Manunggal tunggalaken ikanang sukun tu. Awasin sisia né pariwara. Yo bahaya telemah. Bang saja-saja ya mincepang pepelajaran. Mai pariwara. Wak pajere. Wak pajere pangastuti nira Sri Walunata. Wansah kapuja. Pamuja ri padanira paduka petani. Wanda wang rangsuk katenrikanang kecari. Ori kalanian makan apan sampun masarina tungkung. Bukanane kanang liat masih wang. Masih lawan sira malu. Genian sira mapangadem. Mapangadeg makum. Mangan mandeg. Mangan, mangan, mangan. Aduh, siung kuki wadah. Iya, mesti maleleo. Kodok ini mesti ulesannya. Ya tumuncrat netra luir surya kembar. Ya tekaton lem. Belum lidah niwan juru di kanang pertiwi. Oh, singgih sira pinaga taksaka, palawaning naga Basuki. Oh, tapakan jua sira Ki Bedawang Nala. Iya, lumaké. Gedeg-gedeg manggung. Yan mikir luir, ipanang ulah. Sampun prasabda. Ucap papan luir mangkalikan saya. Pangawé. Pangawé kagité. Wasiriramu. Obé! Lumaku inganika. Umi bar kita maring gedana. Wana ngelubung maring turah, maring kali, jagar siku, empatan, marga tiga, karang suwung. Pas, ya? Pas gitu, yo. Tenang, ini kali, ini kali. Iya. Tik, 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 tik. Om Hyang Manggapati Prajapati Ganapati Ganapati Rati. Om Hyang Manggapati Prajapati Ganapati Ganapati. Ulun ngalaksa jiwa punana banganing taun. Mogi-mogi malarapan. Wong Layah, Anglo, Pemrau, sareng sami mamangguhaken kawan kebijaksanaan. Baik. Ratu, rauh sareng sami. Titiang puniki wantah pangayah. Pangayah sesuunan Ida Betara ring sekaa jagat Pejeng. Tiang aturang ayah. Ring sajeroning pasolahan panyalonarangan Ida Betara tedun napak pertiwi. Mugi-mugi malarapan sasolahan Ida jagat Pejeng mamangguhang karahajengan. Sané mangkin titiang pacang nguningayang indik kawéntenan ring sajeroning sasolahan panyalonarangan wantah ngamargiang indik sané kabaos kawéntenan rwa bhinéda ring jagaté. Ring sajeroning panyalonarangan puniki rwa bhinéda wénten sané kabaos dharma, wénten sané kabaos adharma. Punika taler indik dharma adharma wénten kabaos pangiwa lan panengen. Sané kén kabaos pangiwa, sané kén kabaos panengen. Manawi ida dané sareng sami sampun uning. Sané mangkin titiang pacang olah indik daging-daging pangiwan. Pangiwan punika wantah sané kabaos pangliakan. Napi nika sané baos pangliakan? Napi punika atos liak? Liak lima atos liga. Ak, atos aksara. Punika wantah dasar pangliakan saking lima aksara. Ak lan li. Dados kabaos liak. Akuda wénten bacakan liak? Wénten bacakan liak, wénten patpat. Kaping ajeng sané kabaos liak déwa utawi liak panugrahan. Nika liak sané utama. Sapunapi kabaos liak déwa, liak panugrahan? Yén wénten ida dané seneng nunas ica ring Ida Betara Dalem, nunas ica ring Ida Betara Rajapati, nunas ica ring Pempatan Agung, ring Catus Pata. Nika ida dané polih panugrahan. Nika kabaos liak déwa, liak panugrahan, liak mautama. Sané kaping kalih, sané kabaos liak nyastra. Sané kén kabaos liak nyastra. Yén wénten ida dané seneng nyastra, seneng ngrajahin sastra, sané munggah ring sajeroning sastra, sastra napi punika? Nika wantah sané kabaos sastra Ongkara Sungsang. Sané ring dija munggah? Yén seneng ida dané mlajahin sané kabaos Durga Maya, sané kabaos Sandi Maya, punika indik pangliakan, pangliakan nyastra sané munggah ring kanda pat, kanda nem, kanda pitu. Apal ban ida dané sami punika, nika wantah pangliakan nyastra. Kaping tiga, sané kén kabaos pangliakan keturunan utawi pangliakan seserodan. Yén wénten ida dané madué pekak, Dadong, Aji, Mémé, sané uning bisa ngeliak. Ri tepengan sumpah, pacang lebar séda. Lepas Sang Hyang Atma saking anggan i pekak, i mémé, i bapa. Sapasira sané ngayahin? Ika pacang keni, ika wantah kabaos pangeliakan, paseserodan utawi keturunan. Kaping pat, sané kén kabaos pangeliakan sané paling nista puniki. Nistaning pangeliakan, kabaos pangeliakan panukuhan. Yén wénten ida dané sané seneng ngrereh sabuk, seneng ngrereh palandé, seneng ngrereh nangkep, nika nistaning liak punika, liak patnista punika. Nika sané kabaos liak panukuhan. Sané mangkin titiang undang di sajeroning pangliakan, sané undang titiang wantah Aji Pangayuhan, Aji Pangliakan, sané ngamargiang aneluh, anesti, anarajana. Amati-mati wong tan padosa. Nika sané undang titiang. Mai, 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 miliak. Dini suba ada adangan patah. Dini subokan, dini subokan pangliakané. Yén ngidang, dini ngidang alahan. Ada sekolahan, ada watangan. Nikmat pangliakané. Liak sing jebak jagat Péjéng. Liak Banjar Kuyang. Liak Banjar Pusuh. Liak Banjar Pandé. Liak Banjar Indarang. Mai, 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 liak. Ini watangan matah. Ada watangan matah dini. Yén sing nyidang watangan matah, titiang pangayah. Titiang pangayah saking Péjéng, saking Banjar Kuyang. Dados, dados. Pang ten percuma titiang ngayah, titiang lekat idup mati ring Péjéng, titiang ngayah ring Ida Setuhunan ring jagat Péjéng. Titiang ngetuhang bumi, ngetuhang jagat, ring jagat Péjéng. Sampunang Ida Dané madué kapisan, madué pangliakan, ngelah kagerangan, ngelah sabuk, anggén ngrugada di jagaté. Satatata ngaé rugada di jagaté. Ngaé bioto, ngaé bioto di jagaté. Yén ngelah kekuatan, pangliakan, kesaktian, anggon ngaé padurung di jagaté, sampunang ngaé bioto. Titiang puniki pangayah siaga, béla ring jagat, béla ring sesuunan. Ayo, menawi wénten kirang langkung atur titiang, bang banget titiang nunas geng rena pangampura. Ayo, ayo. Ayo, semangat, hei. Iya. Udah dong, Pak Prabowo. Yeay. Halo, guys. Wéh, musuh, wéh. Wéh. Wéh, depan pajang, depan pajang. Gitu. Depan pajang. Wih, ramé. Lembut saja nggak malah. Lembut, lembut, halus. Bang, halus kan jadi dori. Saling abang-abang ini. Padahal agak ini koper. Sing ada di gedean deh. Adi Waroyo. Densus. Sing uling malu itu benar. Lah, lah, ayo, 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 nunjuk sebelumnya. Saya ini nggak, Ken tersangka nih, tersangka nih. Wah, nggak cuma naikin baju aja itu kok. Nggak ada bejak-bejak cuma. Remas aja ya. Di bungut ci remas. Jangan ada ci. Oke. Semua kita. Ah, oke, ini luar biasa, ramé saja. Ramé nih, Bang. Terbukti kawan ci. Oke. Masyarakat di Pejeng Bedulu. Tapak Siring. Oke. Sehat-sehat. Boleh lah melakukan protokol kesehatan. Ini ada. Jaga jarak. Wih, ini jaga jarak 2 meter, 2 meter, pokoknya. Luar biasa nih protokol kesehatan, luar biasa nih. 2 meter apa? 2 meter, 2 meter jaraknya nih. 2 meter. Anggap begitu. Kalau masker kopi, konyang di kantong nih. Dia ngajak ci ngiring Ida Betara. Nah, udah harus itu, harus mengikuti protokol kesehatan, jaga jarak, pakai masker. Ah, cuci tangan itu penting. Ya, penting. Kijang-kijang cuci tangan, jadi ke pura cuci tangan, pasti kena virus, pang bersih. Bisa gitu. Ah, ke restoran cuci tangan, pang bersih, pasti kena virus. Bahkan mangkin menjelep ke ATM cuci tangan, pasti kena virus. Iya. Di muka ATM ada cuci tangan. Cuci tangan, bebersih. Bebersih, menjelep ke ATM. Hah? Cek saldo, bersih. Bersih. Ya. Adi bersih. Sing mangkal gaé kan bersih saldo. Udah ajak itu. Tapi demen yang ini penonton api yo. Oh. Ada negak-negak ini. Iya. Alit-alit, nak lingsir, polah tunangan. Ada mejujuk terus aru. Aru, iya. Jomblo. Contohnya, contohnya. Contohnya loh, cara ini di bucu itu loh. Ah, ini kan. Cewek pasti di depan. Cewek di depan. Mau balik lawak, oh ada lawak jadi, woi ada lawak open swing aja lola. Mau balik udah seret, udah sesak. Ah, demen lah dia. Cewek depan, cowok belakang. Belakang. Iya, ya. Mungkin mau depet, sak. Ay. Begitu? Emansipasi wanita. Iya. Ané luh kedék, Ah. Anan-anan. Ah. Ané muani tetep kedék né. Iya. Iya, iya, iya. Begitu, kedék. Ah. Ada yang luh, kan? Bin kedék, ada lucu, bin ada. Kan yang muani kedék, di luh, kan? Muani kedék, di luh, kan? Emansipasi wanita. Iya, tuh. Nengil. Iya. Kedék, anan-anan. Contohnya? Kedék, muani kekek, kekek, ané luh sek, kekek, kekek, kekek. Ada ci nawang? Iya, cang nawang. Iya, kan? Cang sai gitu. Gitu. Bisa gitu. Ah, nyak ben man bonus. Iya. Terus kedék, kekek, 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 basang ané luh, turun laku ke liman, oh, kan muani. Seret, pecik ke betul tak jadi. Ya! Keras. Iya, kan, tuh. Pecah. Aduh. Nah, semoga bisa ada ibu-ibu kedék, ini boleh di kedék. Oh, balap kedék. Iya, kan, tuh. Kedék, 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 ciri, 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 ciri. Oh, tuh, dia lihat di depan, nah, band penyor, apa, band pajangan, bah, band bendera. Ini baju kuning, tuh. Ah, ini bawa di barat, tuh. Iya, di Singapura, di bawa di barat, kan, pas sungsung di dalam, tuh. Ada gitu? Ada larung. Larung, tapi keren, ini mana ada semacam kompak-kompak, kan. Kompak, iya. Kompak ini penataan panggung luar biasa. Tepuk tangan dah, niki, untuk semacam kayak luar biasa. Keren. Oh, isi kebakaran. Kebakaran. Keren. Ini juga. Iya, tuh. Ada tugu liwat, tugu, tugu. Ada tugu. Tetap pintil. Pintil. Siapa? Ini kompak-kompak penabuh di sebelah kanan. Ya. Kompak, ganteng-ganteng, udang patuh, saput, sabrak. Sabrak. Boleh, mana saputnya? Ya, kompak-kompak, semeton, ada penabuh ini, ada lanang-lanang, betén, melinggih. Pasti mau buduh, ada ganteng-ganteng mau buduh. Ya, betul. Ada jegég-jegég mau buduh. Ada, ada, ada. Ada jelék, nyebar. Wéh, sing awak sih. Ini kan. Banyak Ida Betara mendadak sastra sing ada jelék-jelék. Justru semeton di kiri pegang dua-dua. Dua hijau. Merasa kan jelék, lebih baik nyebar. Tadi kata? Yang bebuduh ketara jelék. Lebih jelék, lebih bebuduh. Jelék. Bungut ya. Tapi kenapa ini buat yang jelek jangan berkecil hati ya. Walaupun jelek, siapa tahu hatinya buruk. Baik. Hatinya baik, hatinya baik. Hatinya baik. Jadi nggak ada urusan undang-undang ya. Orang absen ulang. Liak Gulingan, absen sakit. Liak Banjar Puseh, izin. Ini ada. Aduh. Enak, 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 itu belajar nih. Kurang ya, kalau pun kurang ya. Aku mau liak nak bakal main utang tuh. Ada bahan isi mie tuh. Macam, macam, apa, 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 apa? Apa mati ami, eh? Mie, mie macam. Oh, apa, apa. Oh, keren, oh. Keren. Di cuman Man karpet kéné ya. Wih, luar biasa. Panggung luar biasa, dekorasi meriah, karpetnya full. Tugas tahun lalu dia masih karpetnya. Jadi? Jadi, kemo ke dauh kéné. Apa? Ke dauh gajro. Apa tuh? Réméh. Nah, lu pada sing sini dua orang apa sama? Hah? Tapi sing yang penting mah ada layar di jadi suasana Covid kira-kira jani. Sing idang. Ini terus narang bén buung bén payu, akhirnya payu. Ogoh-ogoh, payu buung. Oh. Ah, mau berkira pak, mau gitu. Oh. Masih ngerti kan? Oh, cuma ada batis yang berangkat jadi payu kok, dia bén nas. Nas batis ini kan? Tadi kita ini. Nah, sing itu kawan, ini kayak ini. Oke. Foto nih, garap. Apa? Foto. Foto. Oh, ijo, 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 bén, ijo, ijo, ijo. Hah? Coba lagi dibalik ijo nas nih. Nah, lucu ini nih, udah ada dua bisi pok jambul. Lucu aja sih. Aduh, Pi, pada gede sing siji. Melu, wé, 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 jalan ada nih, Ini ada nih, Gus. Ini, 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 ini. Aduh, wé. Ini, ini, ini. Mai, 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 mai. Mai, mai, mai. Mai, mai. Nah, kamu, kamu, kamu. Lucu saja nih. Spesies aja nih. Ini ada nih. Ya? Bantu. Saya dengar kan, eh? Ya, ya, ya. Aku. Ada nih, ya. Ya. Batu, batu. Ada. Kangtu, kangtu. Oh, kantu. Ada di rumah, kan? Ini kita enak nih. Kita enak. Nah, tapi enak, apa, tapi lebih? Nah, nah, nah. Kalau gigi ini wasi. Nah, ah. Nah, kan ini kantu, kantu nih. Oh, kantu nih. Yang lu. Ini, toplok ini hilang gigi besok ini. Hilang gigi besok ini. Benar, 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 kantu, benar. Dia hilang kartu. Ini. Iya. Apa dapat? Kartu, kartu main lu, main lu. Dia pakai, pakai. Tadi saking Pejeng Napi. Pejeng Napi. Kenyar pucak. Kenyar pucak. Oh, kelas kuda bawa masuk. Kelas kuda. Dua. Oh, iya lah, lima. Ini pasti. Pasti. Menang dah, menang. Pasti ibu ini bilangnya ngidam udah pijal. Ya, pijal orang. Awak ni nyelik. Tapi nih, mentalnya bagus nih, Kang. Kudu dipikir, pada kan, gua Kang, kudu dipikir, selesai. Keren, mental. Kelas 2 SD, pan bani tampil. Tuh, nak mentalnya lu. Penang, asalnya niki pasti sukses. Udah, mentalnya udah. Kelas 2 SD. Kantu tuh kelas 2 SD. Ada mentalnya luwung kelas 2 SD, luwung mental, benar kayak kalian pasti sukses deh. Sukses apa? Kantunya benar kayak kalian minimal dari polisi deh. Polisi? Ya, pasti polisi. Hebat, kantu dari polisi. Polisi. Polisi Indonesia. Polisi tidur. Awak, cing. Kotor itu dapat pancing. Cuma ngina, cing. Kayaknya menghina, tapi kan untuk motivasi biar apa lebih semangat. Semangat harus dong. Oh, jangan semangat, semangat apa, cing? Umur mau wayah nganten, boy. Ah, wow. Ini banyak itu betara di Singapadu, di Pejeng. Ah? Sing nemu pemudi nang besik nih. Ini macam ngalih pemudi, kan saya ngalih pemudi yang biasa-biasa kan. Ada yang kali, cing? Ini mah cewek aneh. Ngenyak. Ngenyak, ya? Ngenyak gajah. Awak ya, lihat. Kan nggak boleh nyari cewek yang suka nonton calonarang, gitu, ada. Adi demen cewek calonarang? Kan demen ada aja, gitu, sama main. Ah. Apa lampan calonarang itu sing kawan? Nah, lampan yang penting main. Kan sekali cewek, yang cang, demen, cang, aneh kuliah, gitu, kita, aneh. Makanya kan nggak kalian dua. Dok, kali ceweknya kuliah, makanya kan kuliah kan. Kan? Saya kuliah jadi. Jurusan apa? Kita kuliah di Unud. Oh, di Unud? Di Unud. Jurusan apa, Ci? Jurusan Warmadewa. Apa? Bungut si Warmadewa, Unud tuh kampus. Apa lagi nih, orang tua sama sepa gitu. Si Ujang tadi yang kedua. Sing, bidan kuliah di Ubud, jadi kuliah di Warmadewa. Jurusan bidan? Jurusan cangé jadi itu sing jurusan biasa-biasa, sing gitu. Ekonomi, sing gitu. Apa? Jurusan cangé, jurusan orang-orang yang kuat. Wih, orang yang kuat dia ada yang bidang kalau jurusan cangé. Jurusan kuat apa tuh? Akuntansi. Akuntansi apa? Ada artinya akuntansi itu orang-orang yang kuat itu. Orang kuat. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang nggak perlu kau tangisi. Itu jurusan kuat. Kuat. Akuntansi itu kuat. Aku mantan yang nggak perlu kau tangisi. Itu kuat. Kuat. Terusan tadi coba. Perempuan dulu dia. Pantesan. Tapi sing inget, Bang. Terus kalau kan status yang perempuan suud tunangan tak bakal kan langsung berjanji. Uling puan yang suud tunangan langsung berjanji, yang sing taén nganggo sandal, sing taén nganggo sepatu, sing taén nganggo alas kaki. Begitu? Iya, buat apa dia nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Bungut sih lebih gebak kan? Makanya kan tiga-tiga galau dan suud tunangan. Udah tuh sih galau. Iya, dia galau, barang ini kan tidak mau beli yang di lalapan. Mas, mas, ada lalapan, ada ayam? Nggak ada. Nggak ada. Ada hati? Mas, mas, ya. Iya, bener. Maaf ya, hatinya udah beli orang lain. Wih, kayak dia aja nih. Ah, makanya jangan sakit. Mas, nggak ada hati, nggak ada ayam. Yang ada hanya apa? Apa? Yang ada hanya tinggal kenangan. Ih, kenangan yang dulu. Yang belum pernah ada. Biasa jelek, kayak itu sih, nembok di barat kan jelek, di pur, deh. Ih, sebenarnya Cantik sekali. Cantik, ya, geng. Oh. Itu sama buronan mana aja. Engkén. Cantik lah tuh. Engkén. Lu dia cang Bruno, wah. Oh? Cang Bruno tujuan, kan? Begitu? Ajak cang di Sayan. Begitu? Sing kebanyakan. Ada gitu? Ke dalam. Engkén. Ah, sing lah. Ini nama kita, ini. Ayah sing. Mana ajak jangan ngepel sing nyak cuma. Sekarang ini menderita, makin di Sayan, di Ubud menderita, sekat sing ada tamu, ulah kopi itu menderita, niki. Nggak, sekat sing ada. Tidak, niki ngelah usaha di tukar-tukar, di kami ayun-ayun itu ada nih. Swing, ada nih. Swing. Swing. Bulan corona jadi suwung. Suwung. Perana jadi. Perana ada apa? Hah? Perana. Perana sing ada apa jadi? Pidan liu, tak, pila, privat, pila, sipul. Oh. Jadi misi pulin, misi yang apa dong? Lele. Ada yang pulas. Mrekele. Berarti sekan lolak ngigel barang nih. Lu yang bisa ngigel. Lolak nih, apa mrekele lolak nih? Lah, lah, baik lah. Lah, lu bisa ngigel lah. Lolak nih, nomen, kenapa lolak ngigel? Lah. Apa, apa, apa? Keras, keras. Wah, zamanné sing ada nawang lolak, engkén coba lolak sing nawang. Wah, lolak kabaran lengas. Mrekele. Padahal lolak kabaran lembut. Ija kelakon yang kanan sétra, yang kiri semu. Wéh, aduh, aduh. Oh, aduh. Anak dah mirip. Iya, anak dah. Mrekele. Baiklah. Nah, pulas ya. Liak. Oh, wéh, dong orang liak. Liak, liak. Dong orang liak itu dari wak duda. Wéh, apa rahasia? Keceplosan. Berarti ya galau nih. Mrekele tumbén ngigel. Bencana kabarnya sih itu sih, besu bayun yang ngigel. Ini mulai jelap, segogong ini. Mulai jelap ini. Ini udah segogong jejeng sari ya. Apa tuh? Apa dah? Kéné ba lolak, ba galau, kéné ba. Eh, lolak duda. Adi gambar mata gedé, abu adi. Apa dongkap ya, Pak? Aku slow mo, aku slow mo. Sisian, sisian. Cingér, aduh. Anada ngiring. Jadi bagus slow mo nih. Adi, bakal malah mata gedé nih. Ubah, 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 ubah. Aé, susu kayak gitu. Wah, penting. Eh, sesut, sesut, sesut. Eh. Aduh, aduh. Dagang bakso liwat. Mré. Wéh, tapi beda bento. Mai aku panyasin sikuk. Mré kélé jero mangku nabi tiang. Bé, lah, aman. Bé, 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 baru ci duda. Jero mangku, jodek ya cewek. Eh, bumi gerubuk. Adi mana pesu bumi gerubuk, ci paling engal-engal sok ngigel, ci. Gampang di sisi. Eh, Lala. Apa Lala kadang ci kulo nih ngomong, lah. Kok pedang, lah. Pergi nomor mentik, ci, lah. Bisa omong, ci, belecang. Pidan asal bodalan dini, cang, klincak-klincak dini. Pidan. Pidan. Ingat. Mara cang ke sisi, brek, kele, priak tuh nak gedé pidan. Jani. Brek, kele, menep pidan. Nah, liu sing Lola, barang liu mah, Kang. Sekan Lola nih, sekan Lola. Ya, sing awal berapa Lola nih, cen, pergi apa nih, gitu. Ada nantinya, Lola. Ada yang cai Lola. Kan nggak pernah open nggak. Betul si Lola. Ada si penting, tidak boleh cari. Ada adanya. Lola. Bebenah, bebenah. Ya, Lola, ada aneh yang panggilnya pasti La. La, La, La. Lebih baik orang La, La, La daripada Lo, Lo, Lo. Bungut sih. Kan lebih baik La daripada Lo. Lo, Lo. Lo, Lo, tuh, Lo, tuh. Bungut sih. Kenapa Lo, tuh? Kenapa? Ngomong Oh, ya, Lo, Lo, Lo. La, La, ngawak sih ngomong mantan DPD nih. Betul, kecil Lo. Bungut. Nah, mantan DPD. Lihat, jangan lah, ada kali sih yang mati ini, Cik. Ini ada lagi. Lola terdiri dari dua suku kata, lo dan la. Lo, la. Lo dan la. Lo dan la. Lo itu bahasa Inggris, lo, long, panjang. Lo, long, panjang. Lo, long, panjang. La. La. Ini gede ya, nih. Ada nih. Kasih ngerti. Lola terdiri dari dua suku kata, lo dan la. Lo itu long, panjang. Lo itu panjang. La. La, eh. Oh, ya. Ci lamar tak, Ci, eh? Apa tuh? Kan Lola. Ah. Lola. Lola. Dua suku kata. Ah. Lo dan la. Lo dan la. Lo, long. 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 Artinya banyak. Banyak. Lo, long, la. La, eh? Berarti la panjang. Wah, tuh kamu la panjang. Ini la panjang. Lo panjang la. Lo panjang, kalah lo, Jang. Ngut, ye. Oke. Berarti, oh, lihat tuh. Berarti ini privat tuh. Ngut, ye. Privat lah. Apa sebenarnya nih? Lah, keceplosan. Wes, sekarang nih apa sebenarnya Lola? Lola, nah, ini dulu panjang, sekarang privat. Lola. Ku menangis. Lola terdiri dari dua suku kata, lo dan la. Lo. Lo, long, panjang. La. La, laksana, laksana, lantangan untuk meraih kesuksesan. Oh, laksana. Perbuatan. Perbuatan. Oh, ternyata saya panjang. Aing 15 senti. Wih, yang 15 senti mau kayu lanjut. 15 senti kan pengaruh sana. Rame aja penonton gratis. Lima. Oh, ini jangan tiket lima kali samrah. Kalau krisis, bumi krisis dagang ada jadi sana beli nih. Paman meseluk kan main depan. Oke. Jangan lihat banyak undang. Ya, konyor. Wah. Bungut ya. Usah kita lah munyi kelubang, usah. Mesaut liaké. Liaké. Sedang liak. Munyi kelubang liaké, liak. Kita cara diubut liak, liaké. Ada di luar munyi di Gianyar. Ya, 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 liak. Iya, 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 di Klungkung. Eh, awas. Jelas, pasti. Iya. Lala kaki jauh, menang kaca dekat sepeda, seken. Apa? Cara cai, Bu. Lala. Mungkin jauh. Mau, ban kaki jauh. Ini menang kacau. Dekat sepeda. Bungut di 3 bulan sih berangkat-berangkat foto jadi. Oh, ya, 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 sih, iya, eh. Oh. Ya, sih, di Singapadu sih, cang. Oh, iya, iya. Jadi, jadi, ya, di Singapadu bahasa itu singkat, padat, dan tidak jelas. Tidak jelas, singkat. Benar, ini benar, sih. Si mémén jani. Jadi rumah tangga. Mé, mé, mé. Sengeng ijo. Oh, sengeng di Lenjar tan likul. Artiné? Di Balé Banjar bukan Balé Likul. Singkat, padat, dan tidak jelas. Oh, jangan orang lu jelasan. Tuh, bosan itu tuh, nanya lu. Lu. Jelasan. Jelasan. Bahasa dalam mempersatukan. Yang di Klungkung di bahasa. Kamu tuh cacing-cacing kan ninggalin. Kamu kalau mesin numpuk lolak di kene nasi. Woi. Cing, cing. Mula pelepah. Cing, beri kena marah mentik, cing, aneh. Nas, nas, alusan yang ngomong, mantan DPD nih. Nas, bungut sih. Selain mantan pejabat, nih. Selain mantan pejabat nih, senior nih. Oh. Senior. Apa nang gitu? Senior tuh artinya sejenis. Lo penyanyi. Senior. Lo penyanyi. Senior tuh artinya sejenis bekicot di caleg gitu. Tahu tuh, Boyo? Apa tuh, Boyo? Bekicot di cenik tau. Oh, tuh madan unta. Ini ngaé-ngaé nah. Nasi musi-musi kan. Nah, ini nak senior di sini, jadi orang nas. Halus kan orang nas. Sing. Janji ngoto aja, Jang. Jadi ini orang nas. Lemu jabo nih, jabo. Oh, ya ngomong gak nih, dong nas orang apa? Oh, jangan lolak sih tadi. Dong nas. Apa orang? Tengok. Bungut sih tengok, aneh halus nih. Bungalan. Bungalan barong, ada bungalan, gogok, ada bungalan. Sejarah nih. Ini kan dulu. Sejarah apa nih? Sing tahu nama sejarah. Sejarah apa? Aduh, bok nih. Au ulangan itu mana sejarah. Aduh, ulang. Ini mana di Bingkit ini? Di Bingkit. Iya. Itu bantu. Wakil Gubernur Bali ngomong. Wih, misalnya itu aja. Cok aja. Wih, sombong dia. Ini misal awak tidak bawa sombong dia. Pisan. Wih, apa misal? Lah, semeton itu yuk ini. Hah? Nah, ada dah kasih cara dah kona, kasih dah kona. Si orang mau misal aja kordo. Misal ngengken. Ini orang mau misal. Si orang-orang aku mau misal aja kordo, aja. Ini sih. Hah? Jangan bisa di padahal. Duang, dia ngakuin. Dia sombong, dia. Salah orang penglingsir. Duang, amah penglingsir, dia. Sing, fakta, klarifikasi ini fakta. Klarifikasi kan seken. Tidak. Tidak hidup dari sesuran. Tidak, Bo. Jabo. Tidak nyokodo, tidak nyokodo. Petawang, kan? Dia bisa memisah. Iya, ada ceritanya nih. Oke. Tidak merehab. Merajani di Puri Ubud. Apa saya bukan tukang kebo? Iya. Iya nih ya. Adi pesu. Adi pesu doké nih. Ini lah lihat, lihat apa nih? Ini lah, ini Bang Virus. Hah? Iya nih. Timpal kan. Wéh. Hah? Kok pidana nanggo merano dini? Oke. Tadi pesu main unen-unen. Bungut di timpal nih. Wéh. Bungut ye. Oh. Nih baru nolak lah kapan. Ah, sandi nih. Sandi. Ayo nih. Ayo nih. Mulai nih. Tinggal nih, tinggal nih. Nas nih tinggalin cidau. Wih. Nih, Ibi Purnama jadi nas. Aku ada nih, lo. Ayo, ayo, nih. Oh, yang mati lah, balik, yo. Gak, gak, gak. Iya. Sandi cara Garuda. Nah, ini udah kapal. Tiga, eh. Tiga. Sandi cara Garuda. Ini apa orang? Sandi cara Garuda. Tambah. Aplir, aplir. Apa? Nyaplir apa nyaplir? Ini, apa ini? Apa nih, nih, nih? Lah, ketua ormas Singapadu nih. Ini? Ketua ormas Singapadu. Awas ya, lah, lah, awas aja. Amah aja nih. Jojoan di penguji di Selabes. Ada di Tangkuluk. Ini mumpung pisan ponakan gua pada teka, jalan, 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 jalan. Jalan tiga. Enggak ada sila. Jalan tiga. Rombongan di Singapadu gua bawa, pang itu pernah langsung. Anu, rombong apa? Mumpung nyaman sih gua pada teka, jalan, jalan, jalan. Iya, jalan. Aja kanginan. Dodol kremasi, Nas, nih. Kayak apa? Kremasi. Awal. Si udah apa nikah? Hah? Sing nawang dong nanang Singapadu. Sing nawang, 3R, pidan. 3R, pidan. Apa 3R tuh? Reteg, reteg, regep, regep, rapek. Reteg bungut. Reteg, regep, rapek. Né mapanak. Né mapanak né. 3R, jani mau berubah jadi mobil. Wih, apa deh? Mobil apa? R3. Jadi ini aja. Masamnya nasi, eh? Hah? Masamnya pun nasi, eh? Terus nah, né buah né lah, né. Sing nawang né, nah, ada kepala gaul né, Pan. Kepala gaul. Itu kan ini kayak Ben. Ini dia. Kenapa ya? Kenapa ya? Ini baru ini. Nah, ini anu. Apa bayang-bayang? Sing kéto, Pak. Adi bayang, sandi ada, sandi nyebut di bayang. Apa sandi? Ini ada aja. Ini sebenarnya ada aja. Ada céngcéng. Ada sebenarnya. Wah, ada, ada. Wih. Wah, apa? Prokes. Apa? Apa singkatan prokes? Wah, ya dapat tak. Jangan asal beli kalau ngobati coba ingat prokes. Apa prokes? Persatuan Olahraga. Cicing lemenyem, cai. Prokes, Persatuan Olahraga Kesehatan. Becicing, tidak, Wak. Becicing. Ngai-ngai pemerintah malu ke di prokes. Ada, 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 ada. Ada sih. Ada, ada, ada. Oh, ada, ada. Lawakan. Cicingnya ada, Ci. Hah? Cicingnya ada, Ci. Cicing awak, pelawak top zaman pidan, cicing kenal. Pidan, pidan. Dia pidan top, Danny Boy. Penuh. Terakhir. Cing, cing. Cing, belum. Oh, ada anjingnya. Bumi kerupuk. Konen. Konen. Ada apa? Ya, kamu perkenalkan diri. Nah, apa, apa? Ya, ada. Ah, nah, nah. Nah, mumpung tinggi kalau ini, no. Coba kadang ya cuma jalan terus. Bang, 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 ini kita agenda Sopejeng. Apa? Sepejeng? Désa Pejeng, sama Sepejeng. Lu ki pedah. Ini jangan di Singapadu belum itu. Eh, Sopejeng, Sopejeng. Semua Pejeng apa? Aduh, kancing. Aduh, kancing nyaman sih. Singapadu singkat, padat, dan tidak jelas. Can heran antara munyi ajak bungut sih mau balapan nanti. Ini ada si geger, ada si. Cang, dunia nak bertepuk, Cang. Waktu Partai Mantri mesiat tu, bau. Hah? Ia nak berkesisi. Apa Garuda kan ini? Ya, saya Garuda. Apa? Angry Bird. Makin aja, weh. Ah, asik. Bahaya, ngomong, bahaya, ngomong. Ngomong. Apa ya? Apa ya? Ngomong, bahaya. Ada yang pocong yang main. Engké jadi ogoh-ogoh tadi apa sih, Pak, ya? Hah? Engké, Pak, ya. Pendeta bebas. Pendeta bebas uli penjara nih, Pak. Apa? Engké ogoh-ogoh ya. Pendeta bebas. Ijo nyambung tutur dia dong. Pendeta ngorin bebas. Oh, gitu. Si otaknya lambat lah. Otaknya lambat. Pak, Pak, ada perkenalkan diri. Masem banget. Wih, udah kayak dia nih nak gaul nih. Ini di tengah-tengahnya makanya ada rambut blue. Ini jadinya mana on. Makanya nasinya blue on. Si blue on, orang si payah, si orang si blue on. Si payah, si orang. Eh, pakai si payah. Oke, oke, oke. Ini ada alat resmi, ada alat ini kan. Secara resmi namanya siapa? Resmi ada alat. Ya, dan Cek. Secara dinas ada, secara adat ada. Oh, yang dinas, yang dinas. Dinas, yang dinas. Oh. SBY. Ini bukan SBY. Bang SBY. SBY. Wih, main. Mantan presiden. Mantan presiden Republik Indonesia atau SBY, apa SBY? Sandi bagus. Yes. No. SBY. SBY. Sandi bagus, yes. Oh. Ya, jangan. Oh. SBY. Sandi bungut nyan. Sing makelo-makelo lan ben SBY. Apa? Sandi bangko yo. Ah, secara adat, secara adat. Adat, adat, adat. Adat ni masalah adat. SBY, secara adat. Oh. Ini adat ni. Open. Oh, terus siapa? Pane. Pane open. Oh. Terus tangi. Oh. Aryo. Arya YBS. Sing. Arya Y Bangko Sandi. Sing. Arya apa? Arya Saloka. Arya Saloka. Arya Saloka. Béh, boy, tidak coro Arya. Boy, udah pernah aja. Ini ada tuh. Ini loh, ada ini tuh. Eh, demen, Jang. Spanyol, bro. Arya Saloka. Spanyol, bro. Spanyol. Lolak, lolak aja nadané, lolak ada nadané. Duh, jangan mesti dinas-dinas gitu. Kakak jangan berubah. Oke. Oh, kakak aja jadi mau bener lantang. Tidak liu jadi beti-beti anu. Nah, sini kena ikhlas kan. Nasib adanya lah. Yang penting kan tetap di hati. Tapi kan ci ngefans ya, man. Hei, apa lo ngefans? Ya, penggemar Lolak nih bidang. Siapa penggemar Lolak? Uli ci dari lawak karena demen ya Lolak. Uli tahun 2000. Lolak ci nuhun. Oh, jadi dari lawak, ci dari lawak. Oh. Jadi Lolak buat terakhir. Kayaknya dia jang, duda. Oh, jadi Lolak buat terakhir, ci benang. Bungut, Cek. Ayo. Ci kan penggemar cang, eh. Ah. Iya. Panggil dulu kan. Bungut, Cek. Ci orang manggil. Jangan polos. Oh. Ci milu nyilih, baik, Cek. Sing, sing. Pura, tawa, Ci. Jangan tidur ya, Ci. Tidur, nih. Poken. Bungut di poken. Kumi kerupuk. Ini kelian, ini kelian nih. Sapunapi niki tiang niki kerupuk kumine mangkin niki calon lanang. Yang kerupuk yang sing. Niki yang apa nih? Nama cerita. Nama satu nih. Jangan aurene, jangan dadi klamo, tidak dadi kelian. Kita satuan calon lanang. Begitu gumi kerupuk. Jangan apa? Pesekat gunung orang gumi kerupuk, biasanya teka baceluluk. Sing teka nén tuh. Ini kan oh, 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 oh. Oh, itu berarti teka, oh. Jadi raga ngorta malu. Ah. Aja celuluk, udah mesias, gitu. Boleh ya? Tangkilan udah nunggu si Patih nak mundur, kan udah pindah ceritanya. Oh, iya. Dia orang, dia cerita. Dia orang. Udah pindah gitu, kan cerita berubah. Jadi dah kau Masa ubah dia ni, masa orang ni Patih mesti ada SpongeBob, orang ni. SpongeBob orang ni. Men depan anak ida Betara Sesuunan. Liu masalah. Oh, udah. Jani kéné, jani tugas, eh. Bumi kerupuk. Pék angin ngauhang. Apa? Apa petang? Ya, ya, anti ama pedau, karena sing karuan apa? Eh, ya udah deh. Udah jaket lah ya, udah. Singa Badu singkat, padat dan tidak jelas. Sapunapi jeruk lagi? Tugasnya bagi. Oh, tugasnya bagi. Nggih, sapunapi? Né pék angin ngauhang, pék kau. Eh, apa pék angin, pék kau? Tadi pék angin, pék kau. Tempekan angin. Tempek angin, beneng angin. Tempek kau, beneng kau, apa jago? Ya, orangnya pék angin kau ke kene. Pék angin kau. Nah, ini pemilihan tiang tuh bin beliau nih. Oh, kan itu. Iya. Ajak tuh langsung aben masalah. Kremasi maksudnya. Dok, kéné, kéné kliana bungut mahal nih. Hah? Bumi kerupuk tuh binatang. Tuh, orang. Jam setengah empat. Atur, pakaian atur naik. Atur, atur. Lah, nggak jago. Jago, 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 jago. Satu apa ada lain. Bang, bang, bang. Ambil rumah gending. Lo cang lagu apa boleh? Nah, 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 misi magending. Ambil magending. Arya, Arya. Kan magending, kan magending, kan kangen, kan. Ah, magending nih, kayaknya ada judulnya. Ya, silakan, Pak Arya. Oke, oke. Awas orang ci gending dek ulik sangkutnya bungut dia. Eh, lagu favorit, nanging. Oh, kalian, nah, nah, nah. Ah, sama Lino judulnya. Coba, coba, coba. Bertebakan, Bo. Oke. Mana, mana, mana? Silakan Arya Selokan. Arya Seloka. Arya Seloka. Arya Seloka. Oke. Gending. Sambilan menjago. Bumi kerupuk. Terus bumi kerupuk. Ida Betara Sesuunan duduk sing, duduk, duduk, duduk. Jalan menjago. Sini, ini negak. Sini. Ini negak. Arya Seloka. Sini negak. Selok. Sini, sini, itu negak. Tadi. Rep kelod. Nah. Sini merep ajo. Sini. Cang rep angin. Tadi kata? Yén teka celuluk, cang idang laib. Oh, gitu. Nah. Dilihat nih. Nah, begitu, cang itu uang satuan. Sini, sini, dari besok takon, marah. Mesti. Jagung menang sih. Lah, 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 majago, jago, majago. Kéngkén liané né. Agung panitia kesenian di sini Agung. Betul. Gong. Engké. Lah, ngibur keneh. Nah, iraga majaga sekerang bayu ai. Aja lah. Yén ba ci jejeh bumi cara jani. Engké. Kalah ci bayun ci kedéna. Tuh. Au. Dalam ya, kok. Ipuan nyamud lo umahé ngalén ci. Wih. Ulian kerupuk bumi. Ulian virus. Au. Bibi. Tuh. Ini ya. Sepet ai dari pungut ini. Ci nyabang ini kedék ci. Timbal sepet kedék pungut ci. Sing perlu sepet, saja. Yen, sing ya. Ning, bro, ini sepet ati itu. Iya. Pokoknya sing ada bagian, pokoknya sing ada. Aduh, saja. Saja. Tuh. Jani. Udah, jani bene. Lah, ndak ngibur. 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 Oh, panggilannya ati. Pangkat puas semetone di PJ. Saja. Jangkok sajan jani. Nah. Mengenang masa lalu. Ini tuh. Wow, zaman pidan ija ada nanawa. Pidan penggemar, pidan buku gedé-gedé, jani dia alit-alit sing nawang. Sing nawang. Wow, ang pada-pada nawang lan. Huh, lanjut tangan boleh udah. Ye, saya ijo. Iya. Jangan ninggalin malu jadi sesuatu masalah pusing. Sini, sini. Pusing, yang orang kali ini. Bumi kerupuk. Tuh, kan? Lah, jadi. Nggak boleh gitu. Hah? Boleh sempat. Bumi kerupuk. Sing. Apa bener, bener? Jangi, jangi. Beng, beng. Pak Arya, Pak Arya. Seng, seng. Pak Arya. Ini baru jangan bungut mahal. Eh, itu potong bungut sama gending sih. Ini ada bungut BMW. Apa tuh? Bungut melewati wajah. Oke. Angkringan hiburan. Bumi. Bumi, perahu tuh. Boleh nyambung. Bumi kerupuk. Bumi. Kerupuk bumi. Bumi sih spasi itu. Eh, lan kene. Apa lah? Apa puas nah jadi lan kene. Ajak ngai satunya. Apa tuh? Pang-pangnya éling ida dané, alit-alit ija nawang zaman-zaman kejayaan-kejayaan Dramagong-Dramagong itu. Oh, Dramagong. Tahu? Oh, iya, Dramagong itu sana balik. Ada balik, jani tukang idang bangkit pun ngikut cara. Cara di pemain manis nah. Wah, sing ada pemain manis bukan tuh banyak ini. Sing ada. Kang Wang nah, dan dari yang dari Parakan kita tadi. Dulu bisi zaman itu dulu. Hah? Dulu bisi. Dulu bisi. Dulu bisi. Sini dulu, saya perlu buat apa? Dulu pernah ya. Saku beli bis, Pak. Apa tuh? Si dari bébék nih. Tahu misi bungut dan atau. Wah, wah, kita kali praktis. Sing dani saja. Oh. Jangan jadi apa lah, aja sering. Si dari Parakan. Parakan. Tahu. Parakan. Si nangkilin, Cang. Nah. Cang. Si dari apa? Patih. Oh, Patih Agung. Ci konen pesu, beli bis asal subuh. Oh, ci posisi. Sing perlu ci ngomong. Beli bis dari kene. Hah? Atau cara bébék dah beli bis dari sisi. Kamu tuh, Den. Hah? Asal bocah mau kayak. Cicit anu. Angin terus di beli bis teko. Mau malu. Kau. Ini mau negak di rumah gua, Cang. Nah, di sisi jadi dua. Jangan, jangan dilawan. Jadi tes jadi penabuh. Bisa, oh, pesing. Dan sing bisa oren mulai. Oh, dah pada manis nih di Dramagong nih, gitu. Ah. Oh, ya. Ayo, penabuh, rarisan. Nah, jangan gini negak malu. Kapal nah, kapal bisa kapal. Lelo, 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 pak, pak, jang, nyong, nyong, nyong. Kucing. Ini urung nih, Dario. Tadi sedikit. Eh, cang urung, cang urung. Tadi mata gedé, terus apa? Loh, kan bisa gue. Bravo. Cenyat, cenyat tuh. Itu, deng, deng, tung, deng, tak, tung, cing. Cenyat tuh. Nyongi, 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 nyongi. Tuh, tuh, nyongi, nyongi, nyongi. Nah, suwun kan dia jangkrik, sing bisi kenapa jangkrik? Udah, udah. Aduh. Hei. Drama aja, drama orang, mau ini. Drama sih mesti igal, berjalan ya. Hei. Kéngkén? Kéné demen ati mabareng. Yén alih bidan mamidan barengné dua ada. Yén? Ada gangsar, ada gingsir. Cang yén? Ci gingsir, cang gangsar. Cang gangsar. Gingsir maluné mati, gangsar dorian. Nah, emang, emang, emang betul. Kéné luungan demen ati ini mamarekan di Kauripan Dao. Itu ada nih. Di Kauripan. Di Kauripan. Mapan jani kal ada paseban agung kéto. Kéto saja. Dan jani dagel Dané Gusti Patih Agung. Dané Gusti Patih Agung, sarengin Dané Gusti Patih Anom. Mapan pagi paseban agung. Lalu kira. Pamit alugra di jaran Gusti Patih Agung terus medal, malu Gusti. Nah. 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 Tembak. Nyanyi, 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 nyanyi. Pakai, pakai, pakai. Bang seken pang wibawa cang nah. Pakai, pakai, pakai. Tegak pen, tegak pen. Pamit alugra titiang Gusti Patih, durus-durus medal Palungguh Gusti titiang panjak dué kéto. Wah! Pamit alugra titiang Gusti Patih, titiang bareng sampun jaga jagi ngiring Gusti Patih, durus-durus medal. Nah. Nih. Makelo pesan bener sing kesisir. Tuh, kayangné kakirim ka pésta kesenian Bali né. Pujang. Ah, unin inting gamelan. Duh. Ngadep sosis bakar. Pamit alugra titiang. Pamit alugra titiang Ratu Gusti Patih Agung. Tung, tung, tung. Yo. Calon arang. Tarik, tarik. Pamit alugra titiang. Nah, Patih teka. Pamit alugra titiang Gusti Patih Agung. Mon, mon. Semeng. Titiang. Itu masih cai apa? Ayo titiang Gusti Patih Agung. Mon, kéngkén, rasa bekeliné banyak jani. Yén suba bener. Tundaro jani, mon kéngkén rasa. Oke, numpun. Ini Patih Agung apa ya? Apa ini? Ada Patih Agung jalan terus. Sing nawang ci pidan almarhum Pak Merto, Pak Dapat, Sugita, Sugita dapat tangan Pak Merto begitu uli pidan. Ini jalan Patih Agung. Oh. Ada kena pulau bener plastik nih. Plastik bungut. Oh, itu jalan. Ada Patih pulau ini. Hah? Ada jalan Patih ini. Oh, gitu. Adi sengkok di mana? Itu masih cai open. Ayo, ini dia Gusti Patih Agung. Ida Betara Sesuunan. Wih, bumi kerupuk. Bumi kerupuk, kagak lah. Hah? Kagak bisa balik. Jani sekadar majaga-jaga. Itu kepak kucing. Wih, bumi kerupuk. Ah. Lah jani majaga. Gusti Patih Agung. Hah? Sini. Suut. Suut. Bumi jam 3.30. Jani apa dijaga lah? Pasti dulu teka nih. Engké carané, Pak. Dulu, mai. Iya. Si mula apa nih, sing ngerti cerita, si mula ceritané sing tepuk, sing tepuk. Dong kéné. Oh, ada. Wah, dulu ngerti nih. Wih, wih. Nih, kan lu, adi batas cara nyamué gobané. Nyén, Sandi. Iya, gua ngelekas nih. Lu isi nawan. Yan bang lekas, adi jenengin lu, betul. Dong ajak majaga, magedi cai uling majaga, dong kéné jemak-jemak aja. Wah, dong cai belum bisa ngeliat sih, Pak Yan. Hah? Oh, Pak Yan sini nih? Hah? Yén Pak Yan bisa ngeliak, cai bisa patuh. Terus sing bisa Pak Yan dong, Pak Yan né sai peteng-peteng nengkleng salah tuh. Huh. Kéngkén kena Pak Yan. Udah nyemak kayak gini Pak Yan. Ternyata Pak Yan bangsat tuh. Jelas. Kéné Pak Yan. Mana? Manus apa manus? Manusia mana? Manusia. Lagi manus. Lagi manus. Manus. Bukan manus. Manusia. Manusia. Kata manusia. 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 Jepit bibirnya aja antara bibir. Manusia sing manusia. Manusia. Ané takut aja, bungutné bisa mejaket aja tahu. Pas liwat bungutné. Nih, Pak Yan punya, Pak Yan nih. Tadi gitu. Punya Pak Yan nih. Yén ini sing bungan cika mecakak yén. Cai, menyeh yo. Cai bani ka wewidangan dini di Kediri, yén mau mecelep ke gumi singa kal mati. Hah. Dong kéné ke bisa cek. Oh, ada toké. Ada lindung. Lindung. Coba naikin baju aja kok. Apa sakit? Ya, mulai dari sini dulu. Nah, mulai kita ceritanya soal menceruk sisi petaka. Nah, udah tujuan ci mai. Nah, udah mai. Adi gedé. Adi gedé. Adi gedé. Aduh. Adi waduh. Wih, merot mencibaian. Sekan mencinitik lah. Bisa tuh bumbu batis. Sama kados ini, no. Kena cai uluk-uluk kadang bas kelas. Nah, sing engké. Dong udah nyata ya, ya menjaga ya musuh nih. Nyén ada nih, nyén ada nih. Ada hubungan. Oh, Arya. Saloka. Ya, ya, sekarang goblok. Aduh, tumben deh pokoknya. Léak ngasem. Hei, Arya Saloka. Eh, kéné, malah aku sekan matimpal, jadi yang kunci sekan dari léak, kéné musuh ya ada. Ini sebenarnya gurun nyai ini. Ini gurun nyai. SBY. Mang angrecek jagat. Oh, kunci dan menyerang bumi ini. Yo, iya. Mana? Ah, ini mau naik. Eh, senadi, senadi, senadi. Senadi. Apa nih sila? Ngantian. Kudangar liané, kudangar liané. Apa tetujon mai melakukan? Kemudian tetujon ni ngeliak mai, ada apa kayak ni? Apa tetujon mai? Angrecek jagat Kediri. Wah. Oh, nah, itu. Dia cuma satu mesti nyocok jagat Kediri. Dia ada satu kita. Tak belum itu ceritanya. Hah? Wong sing mau. Pak, musuh nih lah, musuh nih. Hah? Ini menjadi alian-alian kéweh. Ah, kaé alian ibu ada nyamuk sakit nih. Ada matimpal, jadi sakit berarti musuh ini cacat asli. Ya. Bot, bot. Dong, ai. Oh ya, Len, pening, pening, kéné malu jak garang. Sini pegang tangan kita. Banyak. Hah? Yo, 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 lah, yo, lah. Pening, pening malu baju jak garang asli. One by one. One by one. One by one. One by one. One by one, one by one. Buy one, get free one. Ya. Ya, pokok mah boci biasa. Orang lagi mulih nih. Ini ganti. Ya, rebut, rebut, lah, lah, rebut, Bang. Ya, rebut, ayo. Ada cek tadi. Ya. Rebut, rebut, rebut. Weh. Jadi bukan sesudah nih, kayak tuan. Ini bodoh nih, Bang, dia. Cara, Cara suud ngikis. Benar, nemu gitu. Lan, jani, kéné kerupuk gumi, nyén patut tangkilin. Né mau jadi musuh sing tawang timpal sing Makejang dané Gusti Patih Kasor. Dané Gusti Patih Madri. Kasor. Saling kawot. Kasor. Oh. Jani tulang mangap dumen besik. Besik. Pas karo maguno. Jadi itu tangkil lah. Kau tangkilin. Lan. Pasti ingat ada jalan, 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 jalan. Pang sing énggalan panditané ngaba tulang. Lan tangkilin pulang. Gusti Patih, Gusti Patih. Gusti Patih, durus sampun setengah 4. Durus, durus, medal, Palungguh Gusti. Masih saudara ngantos cuman lah. Warnanan wijil sira. Macan gading maning Kediri Raja. Oh, sing macan gading dini di Kediri Raja. Ayo. Pang sing rered wibawan dané Gusti Patih. Ayo. Tangkilin, tangkilin, tangkilin. Tiga, tiga, sampun saya anggor, iki sareng tiga, durus, durus, medal, Palungguh Ratu Gusti Patih. Inggih, durus, durus, medal, Palungguh Gusti. Oh, kuyatnya. Sira rakryan Patih Baskara Makuna yen ora ada. Sing ada lengeng. Dané Gusti Patih Baskara Makuna. Ya. Medal cara jani. Melang-melang ci nangkilin pang sing rered wibawan Ida Gusti Patih. Ya, pang sing rered wibawan. Durus, durus, durus. Wikramanira. Anunggalaken Sang Hyang Ketu kateka tekén Sang Hyang Rahu. Yata matangian rok ri sumuruk Baskara Dipati. Oh, liuk, liuk, yata tejan. Sunggirik ri soring mega, menawa takut mangun ri sapuyan sira. Yakin. Aye, aye, titiang, Gusti. Titiang, Gusti Patih. Yatna, yatna, kamu, yatna, yatna. Siaga, siaga, nye Paman, buka aja dulu, nye barang lah. Aye, titiang nénten tunas siaga, jagi ngiringang Palungguh Gusti. Saksana wijil. Pedang sarat di salep. Oh, iwasin lah, Bang. Oh, yan ba ida lén, yan ba ida medal. Uncaring japa mantra. Wibawan ida. Oh. Ayo, durus, durus, alon-alon, alon-alon, kemanten Gusti Patih. Pamit alung titiang Ratu Gusti Patih. Durus, durus medal. Wih, ning. Yén godané medal. Lén kawibawan, kawibinan Palungguh Gusti. Aja. Sing ada lumayan pada. Om awas, awas, ya teri kraman. Lah, di kalané mau cecingan. Oh. Oi. Ayo, punapi, punapi, punapi. Inggih titiang Ratu Gusti Patih. Wah. Inggih titiang. Wah. Halo. Halo. Titiang. Titiang. Bang, saya. Aja, ini ampun. Delong, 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 delong. Ah, cingak, cingak, cingak. Iwasin, iwasin. Iwasin. Apa? Apa ya, lo katon di diri? Bangun, titiang ngatonin semedalan Palungguh Gusti Patih. Wih, mawibawa pisan atuh. Mawibawa. Inggih. Wah. Iya. Maduka wibawa. Maduka tejo apa ya cuma tangi apa? Ah, ngenah mawibawa, apa ning ranah? Apa ning ranah? Bisa nih. Uli dija tolih paman gelah mawibawa. Uli dija mu ngenah, maciri. Oh. Ring dija. Apa ning ulun sang sulut-sulut? Angulik Sang Hyang Aji Sastra. Ah, mapan dadi pemimpin, sing met-met diapin ngumah negak luung, sing met-met lajah, sing met-met ané madan bakti ring Sang Hyang Aji Saraswati. Melajah né madan sastra agama. Tuh ning ranah mawibawa, sing ja panganggo, sing ja sing. Mawikanan nika sané mawibawa. Patut, patut. Bilih, bilih iwulun sida anunggalaken manacika wacika kalawan kaya. Oh, apa buin ngidang raga nyikiang, apa, Tri Kaya Parisuda? Saja. Ya, dong, prasida ngawi. Wati kang tuhu kang kawang. Tuh, né ané madan pesaja. Tuh, né ané madan pesaja. Dadi pemimpin harus ngelah pesaja satya semaya. Saja. Saja. Oi, ya. Idane celaan titiange. Muabi talugra titiang lagi jerenah titiang perlu Gusti. Nyatane jani, alih sae jani. Dija alih anci sae jani. Yan maring swarga loka kaya siapa? Wih, jok, jok, jok. Wih, swargan pan. Yen rereh titiang, yen nirkamayang titiang, seandainya iripan Contoh. Contoh nih, sekali Sang Hyang Iswara, Sang Hyang Indra gitu loh. Sang Hyang Indra Sataruya. Inggih. Sang Hyang Indra. Ah. Titiang. Ayo, tuh kita muji-muji. Wah, titiang boya ya muji, ngajungan sayuwakti Palungguh Gusti. Ampun. Oh, wah. Ayo, titiang. Nah, ada kau ini, Kak. Lah, ngiringang, ngiringang, dane Gusti Patih. Bangun, bangun, ngiring, ngiring, ngiring. Terus, terus, terus. Pangsekan, nggih, brasang bayun jaya. Ngiringang dane Gusti Patih. Durus, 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 mamarga Gusti. Ah, jani boya ra kenahe. Oh, ngiring. Oh, ajaran. Wah. Hei. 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 Ya. Aja do, aja do, aja do. Nggih, ya, ya, ya. Titiang. Ayunaning pariyata. Inggih, titiang tunian siaga. Sepatih. Lembut, lembut. Dados majanggelan pamargan Gusti Patih. Kadi rasa matios sang tata wacana pelungguh. Jeg lén rasané. Aduh, napi sané mawinan sampun? Durus-durus mawacana, Bapak Gusti. Tel wacana titiang ada uning durus-durus. Lagi. Ayo, titiang, titiang. Mabener kaya kayang saturan. Nah, cara raos paman ya tilu mula saja. Iya. Sinambur gelap. Kaca kerituas ngulur kayu mati. Wih. Apa ya demetangian? Mula saja ada disebat ring galah, ada disekel ring saja. Apa né ngranang pang tawang paman, jadi gerah kang urip tapi ngerti. Apa nari salah sira rakyat Madri? Apa Ida minggat ring aran Ida Gusti Patih Mantri kan kénten? Ya. Mangké atuh ulun pinaka andel andel unang mabéla pati. Ah, mapan gelah dadi tulang mangap, menang dengan béla pati. Aja mapan aran gelah Gusti Patih Mantri mau kalah di pesiatan, di penyuda. Aja. Apa? Apan mangké ana kung sira naranata. Mangkin wénten tela wacana Ida Sang Prabu. Idine ulun sida amapak kawisayan sira Walunata. Oh, mana Ida mangkin kautus kema apak satyane Walunata ka jagat bumi Girang. Apa? Ya pinter. Sira maka purwaka paya payaning negara. Oh. Apa? Tapi itu, tapi itu. Kan jelas itu tapi itu. Apa tugas negara? Oh, mapan? Oh, tugas itu, nggih. Agung dosa kurang pati pusira. Mapan pegaé ya I Walunata to. Agung dosa kurang pati. Gaé jelék to. Liu dosané I Walunata ngaé wuk gumi di Kediri Raja. Betul. Inggih. Wah, surut-surut, awit ruk marikana. Ada saja. Sing wénten ya ngaé wuk. Nah, coba ya. Oh, punapi pinayan kalau ngomong punapi. Siap. Apa? Jangan gitu. Om sipi gelang ilang. Lah kéto kawéntenan jagaté mangkin, punapi? Nyén bin lakar wirang tekén jagat. Ayo. Ah, iya, jalan. Don ulun tanah leleng sida amapak kawisayan sira Walunata. Inggih patut pisan, Palungguh Gusti manten, kaping wijang iriki sané kari mangkin, mabéla pati ring negara, titiang jagi ngiringang. Ayunan pariata. Nah, yén ning paman. Doni Nela. Ha. Tahu, ngomong bumi. Inggih. Bumi banget. Doni makané lah. Lah, sida-sida dibujuk marikana. Inggih. Lah, lah, jadi misi milih-milih dua asa, jadi kemo ke jadi. Terus, terus, terus lagi. Sana iya. Terus, terus. Ya. Jadi kemo. Ayo, Walunata ini lah. Jalan. Rakyat Patih Basara Makuna. Wih. Lén pajalan. Iya. Oh, cara wani. Wéh. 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 Sing nawang. Siapa? Wih. Iya. Iya. Wah. Wih. Wih. Padahal kamu, eh. Konek, konek. Konek, si sengaja. Setan. Si Patih dumun mulutnya. Antian sampun prapta ring ancak-ancak wisman. Nah, mirip suba dekat dini di ancak-ancak umahné Walunata. Saget suba dada nak ngulak ancak. Wah, ora gitu. Diancak-ancak gumi dirah, diancak-ancak umah ya Walunata. Kau nak. Katon, katon umahné lho. Wih, tapi, tapi ini kau. Boleh, boleh, boleh. Anu keporang during, hampir ring lawangnya. Wih, ada punya kepok. Mau apa? Umahné nanti pun. Ida dongén satuan. Luur makakudung majajarian. Wah. Makakudung. Katon-katon ana papusuh limpuh. Muang isin di jeroné. Tolih, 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 ada papusuh limpuh ati sing jeroné. Héi, urutan. Sosis. Kaki. Apa ini kok? Duh, katon-katon ri sunia kunapa aja ni, Pak? Tolih, tolih, tolih di betén. Apa depan? Kayu, eh? Apa depan? Apa ini kan? Kunapa aja ni, Pak? Wéh, ada. Bangké liu makacak. Ada tulang belulang manusia makacak mula. Nyaman-nyaman ragoné. Ya. Ya. Apinawa kawisayan sira Walu Nata. Dong kéné, kawisésan déwa, Walu Nata. Walu Nata. Wéh, Walu Nata. Walu Nata. Walu Nata. Ing ulun sampun weruh siapa yuktinian. Né Gusti Waké manawang apunya kumaha kuda kesaktian déwa, manawang. Hah? Ida mangarah Calonarang. Déwa madan Calonarang. Paweh Sang Hyang Durga Birawi. Polih panugrahan Sang Durga Birawi. Duk niat kita atawan-tawan tangis nuni maring madyaning wana. Apa, apa? Sesek. Nah, itu, Bang. Inalih anelo anesti anerangjana maring para jana. Beuh, nglarang ané madan aneluh anesti nerangjana, pangléakan yén ané jalanan kai. Yan kita nembah maring Purwa Désa. Huh, yén nyai ngenah né madan di Purwa Désa. Sang Hyang Aji Durga asung kalawan. Boleh tahu. Oh, gitu. Uling kangin. Uling kangin. Uling kangin. Iya, dua lengah. Uling kangin, kemo sing nawang apa? Orang lihat main Purwa Désa. Kangin. Lihat Purwa Désa. Purwa Désa, cang, dah orang itu. Ada ki lihat ngeradal nih, bro. Ampura titiang. Aju bejo. Medan tuh dikit, teman-teman tangkil. Ampura dong. Ya, lihat uling kangin, sira nika. Sang Hyang Aji Durga asung kalawan. Dah maan program, Sang Hyang Aji Durga yang uling angin. Yo. Ya, kita nembah maring Daksina Désa. Yén ada léak ngaé daksina. Uli kelod, kelod. Sang Hyang Kori Durga asung kalawan. Sang Hyang Kori Durga to maan program déwa program. Ya, tuh kita nembah maring Pacima Désa. Ya, ada kau yang di barat. Sang Hyang Suksemi Durga asung kalawan Hyang Durga. Pokoknya, yén ada liak teka uli kau. Uli kau. Sang Hyang Suksemi Durga. Sang Hyang Suksemi Durga. Suksema Acitya Om Namah Siwaya. Suksema. Suksemi Durga. Durga. Yan kita nembah maring Lor Désa. Ya, ya, uli kaca. Yén ada liak teka uli kau. Sang Hyang Sri Durga asung kalawan Hyang. Dong Sang Hyang Sri Durga asung paweh panugrahan. Saja. Yan kita nembah maring Madyaning Désa. Ya, uli tengah. Uli tengah. Sang Hyang Déwi Durga asung kalawan. Wih, Sang Hyang Déwi Durga, dong maan panugrahan. Aja. Pokoknya tawang batang. Ya, teki natanudi. Mapan Sang Hyang Siwa Murti asung kalawan. Nah, mapan Siwa Murti poma asung wanugraha. Aja. Tawang. Bener. Iya. Iya. Oh, iya. Wah, luwih kapinawa kawisayan sira. Wis saja aé mirip lumah rupané déwané. Saja. Apa, apa, apa? Katon, katon, ngapar, ngapar maring tungtung. Wih. Ada api ngendih di muncuk umah déwané. Wih. Apa-apa? Apa-apa? Wah, titiang. Adan bukit kawasan. Lan dipreksa malu seken ni umah Walu Nata pesing, pesing pocol nebak nak ditu. Panggihan titiang. Oh. Ngiwasin. Api-api. Seken malu lah, seken malu lah. Aduh, aduh. Rama Gusti. Gusti Patih. Apalah, apalah. Duh. Ingat, ingat. Gusti Patih. Ingat, ingat, ingat. Sing nepuk apa aja. Duh. Ada yang Cina. Pan, Cina, Cina. Ya. Cakcana. Sekedar, sekedar. Sing, sing bani. Ya. Jadi, jadi. Iya, betul. Ya. Oke, saksana. Ci jadi, Geng. Pulang, Geng. Niki sampun, aduh, Gusti Patih, niki sampun wismane walu rata. Niki sampun sedang ngerok niku. Moncodang doang. Aduh, lupa sira. Sedang ngerok suwun kalih bed Singaraja. Waduh. Apa nih? Bed Singaraja. Singaraja. Tuh, udah mangkin tuh, tuh, kenyang alih tuh. Belum dijang, alon-alon. Apa sira aturu angrakan aji kawayat? Mapan ya, pulas? Jani alih padang lepas. Anggen napi niku? Padang lepas niku. Nah, alih anggen. Alih padang, jangan padang pasti dhuwur di sini kan. Padang lepas tapi maling-maling. Iya, ada padang cara prasok jenang nih. Nah, ngap nih kita. Sing pan alih padang pan. Niki padang niki. Oh. Yes. Ini baru padang. Dong niku, niki ni bener. Kok jelek bone? Lateng niku. Pajak tadi banyak keluar, keluar atau? Terus dong niku niki. Sekarang masih jauh. Om Sang Hyang Panca Maha Buddha Madhumantran. Saksana wiya. Ya. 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 Wih, wih. Wah. Bapak, bapak, bapak. Oh, sampun atangi Gusti lho. Wih, makejar, makejar, mirip mau bangun ini kok. Wah, yo, ini makan lah. Wih, makejar, makejar. Ya. Wah, iku Sang Hyang. Apa ning aniku sangkan paraning sarwa dadi? Wehaken sira rakyat pati Baskara Kabura. Alon, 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 Mas. Sira walu nada. Sasana miji. Jani suba sing alon, alon, Gusti Patih, alon, alon. Tebak, tebak, tebak. Iya. Itu siap, tuh. Wih. Alon, alon, Gusti Patih, alon, alon. Waduh. Iya. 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 Tebak, tebak, tebak. Iya. Wih, itu siate tuh. Waduh. Alon, alon, Gusti Patih. Wih, saja, saja mula sakti mula dewa. Wéh! Ada manusa corah teka mai ka wisman nyone. Wah, tiang pun aku ana tamiu ya, kita. Ada tamiu sing nawang tata krama, Déwa. Iya. Wong Wisnu Tamulah. Wéh, jelema cenik, jelema cenik, nista déwa. Siapa, siapa pringané pekaka? Enak warah kena. Yén, yén, sujatiné ukur déwa, jelema cenik, teman-teman, cara usul, encet, yén, yén, ora ada déwa, yén. Ngono dia. Eh, Walu Nata, déwa. Apa, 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 apa? Dong kéngkén, dong kéngkén. Nista apa gitu? Nista gitu. Menawa kita tan weruh. Yéki tanah leleh macan kating. Dong déwa sing nawang nyén teka mai né. Né sing kena lain Gusti waké né Gusti Patih Tas Arba Guna, macan kating, ya. Raptong kéné diriné sida amapak kawisaya. Tetujoné mai sing kena lain mula kal matiang, kal mancuk angkihan déwa, eh. Apa nanggung dosa kurang pati sira? Ah, mapan pelih déwa bes kliwak-kliwak liu. Mangkin kakak diampun-ampun. Jadi kéngkén genah déwa jani. Eh, cai, cai, tas kara mengkuno, ya, cai. Mai beruang pangaman. Udah, udah. Mirip suba tueg, ririh kebisan cainé teka mai. Liunan munyi cai teka mai. Apa? Sisya, sisya, antuk sami. Enak pepareng-pepareng kawan sira. Bisa takut. Oh, merupakan kunang Kediri Ratu. Iya, coba. Nirton, nirton, sira. Luakan sira, kocakan sira, tas kali muda, muda, sira. Ayo, Aduh. Aduh.